Hnangv nor oc, mbuo laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc, yaac goux biei jienv mbuo yietc hnyangx jiex daaih oc, yaac maaih Ziouv nyei baengh orn goux jienv mbuo oc. Ih hnoi se benx 12 hlaax 25, 2021 oc, mbuo aengx duqv jangx taux Ziouv Yesu cuotv seix. Ih hnoi se houc dauh gorngv taux Tin-Hungh caux mbuo yiem oc. Hnangv nor mbuo tov mbuo yietc zungv dauh dauh mbuo baeqc buonc ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh oc. Oc, hnangv nor mbuo ziouc hiuv gorngv Tin-Hungh caux mbuo yiem. Oc, maaih dauh maiv nziaauc bieqc dorn nyei sieqv oix maaih norm sin yungz duqv dauh dorn. Ninh mbuo oix cuotv mbuox heuc I^maa^nu^en, eix leiz se Tin-Hungh caux mbuo yiem. Oc, hnangv naaic nor mbuo ziouc hiuv duqv gorngv Tin-Hungh caux mbuo yiem naaiv baamh gen, dongh mbuo buangh ziex nyungc kouv naanc, maaih ziex nyungc naanc zingh yiem mbuo nyei mouz dauh mienh nyei maengc. Mv baac Tin-Hungh ninh yaac maiv guangc mbuo, ninh yaac yietc liuz caux mbuo mouz dauh yiem. Oc, hnangv nor mbuo jiu-baang doic dauh dauh yaac qiemx zuqc Tin-Hungh nyei hnamv. Liuz Tin-Hungh ninh korv-lienh mbuo, ninh yaac bun Ziouv Yesu yiem tin-dorngh jiex taux naaiv baamh gen oc, weic kuaaiv jauv weic dorh mbuo. Ih hnoi se Ziouv Yesu cuotv seix oc. Hnangv nor tov mbuo jiu-baang doic yietc zungv dongh wuov norm ziangh hoc yie bun yietc buon mbuo jiu-baang doic mouz dauh mbuo daux gaux weic fioux mbuo nyei hnyouv cing-nzengc daaih. Liuz mbuo zipv zoux leiz-baaix mingh wuov dauh oc. Tov mbuo jiu-baang doic yietc zungv mbuo juangc jienv daux gaux mouz dauh nyei buonc oc. Mbuo juangc jienv daux gaux naaiv. O Zaangc Diex Ziouv, Ziouv yaac korv-lienh yaac hnamv yie mbuo. Yie mbuo zuiz-mienh yiem naaiv baamh gen, yie mbuo qiemx zuqc Ziouv nyei Singx Lingh dorh yie mbuo, dongh yie mbuo nyei hnyouv maaih ziex nyungc waaic nyei jauv dangh mbuonv yie mbuo nyei hnyouv. Yie mbuo oix maaih Ziouv nyei hnamv weic liouc taux yie mbuo, koi yie mbuo hnyouv cing-nzengc daaih, mbuo cing-nzengc daaih, weic zoux leiz-baaix mingh wuov douc jaav laengz zingh Ziouv meih. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu mbuox. Aamen. Oc, hnangv nor mbuo ziouc hiuv duqv gorngv mbuo zuiz-mienh, Ziouv Tin-Hungh maiv guangc mbuo, ninh yietc liuz caux mbuo dongh yiem oc. Hnangv naaic nor, norm ziangh hoc bun mbuo yietc zungv mouz dauh mbuo zueiz nzengc, mbuo yaac daux gaux taux Ziouv gorngv waac liuz oc. Norm ziangh hoc bun i taux buo buon mbuo nzengc nzengc nyei, hnangv mbuo maiv haaix dauh mingh cuotv betv buoz nor, mbuo yaac zueiz jienv sung nyei oc. Hnangv nor ziangh hoc, yie norm ziangh hoc tov juix bun ndau gorqv-liouh ninh faaux daaih, doqc ndau wuov dongh hnyouv gorn uix dienx faaux taux bun mbuo jiu-baang oc. Norm-norm jiu-baang ninh yaac maaih hnyouv nyei guaax taux dongh hnyouv gorn, ninh mbuo yaac juix faaux daaih bun taux mbuo jiu-baang doic oc. Hnangv nor tov ndau gorqv-liouh faaux daaih doqc dongh hnyouv gorn nyei dienx bun mbuo mouz dauh duqv hiuv taux ninh mbuo hnamv taux mbuo. Laengz zingh Tin-Hungh yaac tov yie yietc zuangx jiu-baang oc. Norm ziangh hoc yie tov, norm ziangh hoc yaac dongh wuov dongh hoc zuqc nyei fienx, dongh hnyouv nyei gorn doqc zuqc nyei fienx daaih, yie tov zoux yiem naaiv tov mbuo jiu jienv muangx. Hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Bắc tổng hội. Thư chúc mừng Giáng sinh và năm mới 2022. Nhân dịp đại lễ kỷ niệm mừng Chúa Giêsu Giáng sinh và đón năm mới 2022, thay cho Thường trực Ban Chi sự Tổng hội Hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Bắc, tôi gửi tới toàn thể quý ủy viên Tổng hội, các mục sư, mục sư nhậm chức, mục sư truyền đạo, các giáo sư trường Thánh Kinh Thần học Hà Nội, mục sư truyền đạo, chi sự, quả phụ mục sư truyền đạo, chủ nhiệm, chấp sự cùng toàn thể con dân Chúa lời cầu chúc sức khỏe và bình an từ Hài Nhi Thánh Giêsu. Thưa toàn thể hội thánh, lễ kỷ niệm mừng Chúa Giáng sinh năm nay diễn ra trong bối cảnh đặc biệt khác với những năm trước đây. Do ảnh hưởng của dịch bệnh Covid-19, hội thánh nhiều nơi không thể tổ chức lễ tập trung đông người. Nhiều gia đình còn phải giãn cách và nhiều người vẫn phải ở nơi cách ly hay trong bệnh viện. Tuy nhiên là những người có đức tin nơi Chúa Giêsu, chúng ta biết rằng có Chúa là có tất cả. Chỉ ở trong Đấng Christ, loài người mới nhận được sự sống bình an và hy vọng. Ngay giữa một thế giới luôn biến động, bất an, chính Chúa Giêsu đã phán: "Ta để sự bình an ta lại cho các ngươi, ta ban sự bình an ta cho các ngươi, ta cho các ngươi sự bình an chẳng phải như thế gian cho. Lòng các ngươi chớ bối rối và đừng sợ hãi." Giăng đoạn 14 câu 27. Trên 2000 năm trước, Đức Chúa Giêsu đã giáng sinh làm người. Chúa đã đến trần gian để tìm kiếm loài người lạc mất. Chúa đã chết trên thập tự giá để gánh thay án phạt tội lỗi cho nhân loại. Nhưng Chúa đã chiến thắng sự chết và về trời để sắm cho chúng ta một nơi ở đời đời. Với chủ đề mùa Giáng sinh năm nay là Đức Chúa Trời ở cùng chúng ta. Nương trên lời Chúa trong Kinh Thánh chép rằng: "Này, một gái đồng trinh sẽ chịu thai và sinh một con trai, rồi người ta sẽ đặt tên cho con trai đó là Emmanuel, nghĩa là Đức Chúa Trời ở cùng chúng ta." Mathiơ đoạn 1 câu 23. Lời Chúa truyền cho Yôsep ngày xưa cũng cho chúng ta hôm nay. Có Chúa ở cùng chúng ta sẽ được bình an thay vì bất an, có hy vọng thay cho tuyệt vọng. Hãy vui mừng lên, hãy hiệp một ngợi khen Chúa, mạnh mẽ rao truyền phúc âm trong mọi hoàn cảnh, bằng mọi phương cách để danh Chúa được vinh hiển, và cùng nhau phát triển hội thánh, mở mang vương quốc của Ngài. Nhân mừng đại lễ Giáng sinh, nguyện xin Thiên Chúa ban cho mỗi con dân Ngài luôn mạnh khỏe, bình an và đón năm mới an lành, hạnh phúc. Nhờ có Chúa ở cùng chúng ta sẽ chiến thắng. Laengz zingh haic oc. Naaiv se mbuo dongh hnyouv gorn nyei fienx. Hnyangx-hnyangx taux mbuo Yesu cuotv seix nyei zipv, maiv gunv ninh mbuo yiem go mv baac ninh mbuo maaih hnyouv haic jangx taux mbuo yaac bingx wuov fienx daaih orn mbuo nyei hnyouv, gorngv duqv waac longx haic, tov Tin-Hungh ceix fuqv yiem mbuo ih hnoi nyei zipv. Laengz zingh haic dongh hnyouv nyei gorn yaac, ninh yaac gorngv orn taux mbuo gorngv, maiv gunv ih hnyangx se yietc norm hnyangx, ganh nyungc yaac mv hnangv ganh norm hnyangx weic zuqc maaih baeqc daaih, maaih ziex norm leiz-baaix yiem lungh ndiev, nor yaac fih hnangv daaih mbuo naaiv oc. Ih hnoi mv duqv gapv zunv doic camv, maaih deix zuqc yiem jienv ndie-sai biauv oc, maaih deix zuqc zorc baengc mv baac ninh yaac oix hnyouv mbuo, mbuox mbuo dauh dauh mbuo se maaih Yesu, maiv maaih haaix nyungc gauh jaaix jiex, mbuo maaih Ziouv, mbuo maaih yietc zungv waac hnangv naaic mbuo bungx hnyouv Ziouv. Oc, laengz zingh haic. Naaiv se dongh hnyouv gorn nyei fienx, mbuo laengz zingh, laengz zingh. Mv daan dongh hnyouv gorn hnangv, yiem 23 wuov hnoi yaac aengx maaih wuov ban chỉ đạo công tác tôn giáo thị xã Sapa ninh mbuo zungv aengx daaih taux jienv zingh nyeic oc, dorh jienv biangh lo haic daaih orn hnyouv dorh waac daaih orn hnyouv bun mbuo jiu-baang oc, yaac gorngv longx haic nyei waac bun mbuo. Hnangv naaic mbuo laengz zingh haic Tin-Hungh nyei en, mbuo buatc taux Tin-Hungh en hnangv naaiv oc. Laengz zingh yie tov jiex nzengc nyungc naaiv se dongh hnyouv nyei fienx tov nzengc nyungc naaiv nor, ziangh hoc aengx tov mbuo zoux gong nyei mienh daaih borqv jienv mbuo dongh jiex nyei oc. Hnangv nor laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc, laengz zingh taux dongh hnyouv gorn ninh mbuo yaac juix fienx taux daaih bun mbuo jiu-baang doic yaac bun mbuo mouz dauh mienh duqv haiz taux oc. Ih hnyangx mbuo jiu-baang doic yaac maaih dongh mbuo naaiv norm baengc zingh dingh hlo yietc cin jangv haic bun taux naaiv norm baamh gen liuz, mbuo mouz dauh mouz norm jiu-baang yaac mv duqv dongh mingh nziaauc nyei jiu-baang oc. Liuz mbuo daaih dongh mbuo yiem naaiv jiu-baang, mbuo haiz nyei kuv fienx fai dongh hnyouv gorn juix taux bun mbuo mouz dauh mbuo yaac zipv daaih yiem jienv mbuo nyei hnyouv oc. Norm ziangh hoc juix faaux bun dongh baaux nzung jiez gorn yiem naaiv ceng Ziouv yiem naaiv mingh oc. Tov meih mbuo baaux nzung nyei cuotv daaih ceng Ziouv, dorh leiz-baaix nyei cuotv daaih yiem naaiv oc. Ih hnoi mbuo baaux nyei nzung weic Tin-Hungh nyei doz, mbuo mienh muoz faix hlo jauv go yaac duqv daaih buangh doic oc. Hnangv naaiv nor mbuo za'gengh haiz njien-youh haic. Tin-Hungh caux mbuo yiem, mbuo a'hneiv haic aqv. Mbuo yaac duqv bieqc daaih ceng nyei Ziouv. Hnangv nor mbuo ziouc hiuv gorngv Ziouv laengz ziangx ninh maiv guangc mbuo oc, ninh maiv zeiz gorngv nduov mbuo haaix dauh mienh oc. Hnangv nor mbuo tov jiu baang dauh duqv dauh zong, o, yie mbuo tov mbuo baang dauh cauv jiez sin oc, cauv jiez sin daaih ceng mbuo nyei Ziouv. Hnangv nor mbuo ziouc hiuv duqv gorngv oc, Ziouv ninh bieqc liuz taux mbuo yiem oc, ninh daaih tengx zuiz-mienh duqv njoux, mbuo dauh dauh njien-youh duqv njoux weic Ziouv nyei en oc. Naaiv norm en se hlo haic Ziouv Yesu, mbuo duqv zipv Ziouv Yesu njiec taux naaiv baamh gen zoux mbuo nyei Ziouv oc. Hnangv nor mbuo aengx borqv jienv. Mbuo borqv jienv koi mingh oc. Naaiv diuh nzung yaac fih hnangv gorngv taux ih hnoi Ziouv bun mbuo aengx haih duqv buangh nyei Ziouv nyei ndorm. zungv mbuo souv jienv nor liuz, juix ziangh hoc bun ndau fu'weih faaux daaih daux gaux kuaaiv ziangh hoc yiem naaiv zoux leiz-baaix mingh wuov dauh oc. Tov meih cuotv daaih daux gaux yiem naaiv. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mbuo tov mbuo yietc zungv duqv jienv m'nqorngv daux gaux. Yie mbuo ceng yaac laengz zingh haic nyei Tin-Hungh. Ziouv se benx maanc ziouv nyei Ziouv, maanc hungh nyei Hungh. Ziouv ganh meih maaih tin-dorngh yaac meih zeix cuotv baamh gen, bun yie mbuo maaih baamh mienh daaih yiem naaiv baamh gen. Ziouv yaac oix bun meih nyei hnamv se longc Ziouv Yesu Giduc cuotv seix benx dauh baamh mienh, bun meih cuotv seix nyei hnoi benx yietc norm hnoi longc jienv jiex yie mbuo baamh mienh duqv sienx Yesu Giduc fai zipv Yesu Giduc benx yie mbuo Ziouv. Ih hnoi yie mbuo haih duqv juangc jienv mbenc naaiv norm zipv, yietc zungv baaux nzung, mbenc daux kaux Ging-Sou caux jienv zouv nyanc, caux jienv borqv daan baah fai bungx nzung nyei mienh, caux jienv daaih houc nyei mienh yietc zungv yie mbuo mbenc ziangx. Jiez gorn yiem naaiv cuotv qiex cuotv nzuih ceng Ziouv, taaih Ziouv yiem norm ziangh hoc jiez gorn zoux leiz-baaix. Ziouv aac, norm ziangh hoc yie mbuo juix bun Ziouv. Tov Ziouv koi yie mbuo nyei leiz-baaix ziangh hoc, yaac tov Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong dorh jienv yie mbuo, dorh nzung, baaux nzung guanh, fai benx mbenc nzung, dorh leiz-baaix nyei mienh caux jienv wuov ceng, caux jienv leiz-jeiv nzung, caux jienv yiem naaiv ndiev muangx nyei mienh caux jienv ceng, caux jienv taaih Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo za'gengh maiv puix, mv baac weic Tin-Hungh nyei hnamv bun yie mbuo duqv maaih naaiv norm biauv, yaac maaih naaiv qongx dorngx daaih yie mbuo buoqc zaangc Ziouv nyei ndorm. Yie mbuo juix bun Ziouv meih benx yie mbuo nyei Ziouv yaac benx yie mbuo fin-saeng. Tov meih Singx Lingh dorh jienv yie mbuo, yaac hingh jiex maaih maanc hnyouv orqv, maaih Saadaan benx zuiz yaac dorh jienv maaih ziex nyungc baengc haih daaih yiem yie mbuo nyei qiex fai yiem yie mbuo nyei orv sin, bun yie mbuo jiez gorn dorh jienv yie mbuo ceng Ziouv mingh wuov douc, jiez gorn zoux leiz-baaix mingh wuov hingv, mingh taux yie mbuo aengx zoux leiz-baaix dingh njiec wuov norm ziangh hoc, yie mbuo dor-ziec juix bun Ziouv meih naaiv daux kaux dengv Yesu. Aamen. Hnangv nor tov mbuo jiu-baang daaih yietc zungv mbuo nziex sic nyei zeix yie oc. Norm ziangh hoc tov ndau tengx doqc guangc daaih, doqc Ging-Sou puix oc. Tov mbuo jiu-baang daaih yietc zungv mbuo zeix yie liuz mbuo mangc jienv Ging-Sou. Se gorngv meih mbuo maaih naaiv buonv nzung, liuz meih mbuo koi wuov sou, yiem wuov mbu'ndongx wuov sou benv 22 wuov benv liuz wuov jiex 23. Hnangv naaiv yie zungv koi buatc oc. Tov dauh gorngv Yesu cuotv seix. Koi buatc sou nyei fai? Yie doqc da'betv, Yesu cuotv seix yiem Yu^ndie Saengv, Mbetc^le^hem Mungv wuov zanc, doix zuqc Helotv zoux hungh diex. Nqa'haav maaih deix samx haic nyei domh fin-saeng yiem dong bung daaih taux Ye^lu^saa^lem Zingh. Tov meih mbuo doqc dau. Meih mbuo dau oc. Dau oc, dau oc. Juoqc jienv doqc, mbuo juoqc jienv doqc, mbuo doqc hlo nyei liuz. Mbuo maaih zungh sou oc. Maaih wuov deix mbuo mangc wuov qaqv meih mbuo, mbuo mangc wuov qaqv naaic doic laaix. Naaiv meih mbuo naaic doic nyei, ninh doqc mv doic. Naaiv ninh yaac buatc yiem wuov Lugaa Sou. Hnangv naaic mbuo koi Matv^taai Sou mangc gaax. Ninh yiem Matv^taai Sou da'yietv zaang. Naaiv ninh buatc fiev wuov Lugaa Sou hnangv naaic yaac yiem naaiv. Naaiv se gorngv ninh zeiz ninh yiem Matv^taai Sou oc. Mbuo naaiv yie buatc ninh fiev jienv naaiv yiem Lugaa Sou hnangv, yie mv duqv naaiv buatc yiem naaiv buov sou. Matv^taai wuov, meih gorngv jiex Matv^taai da'yietv zaang. Meih mangc wuov ninh beiv taux Lugaa Sou hnangv, zanc ninh zeiz yiem wuov Lugaa Sou. Hnangv naaic oc, mbuo buatc yiem naaic. Matv^taai da'nyeic zaang. Doqc zeiz nyei oc, yiem naaiv buatc ninh daaih nuqv ga'naaiv. Hnangv naaiv yie doqc oc. Yie doqc liuz meih mbuo dau oc. Yesu cuotv seix yiem Yu^ndie Saengv, Mbetc^le^hem Mungv wuov zanc, doix zuqc Helotv zoux hungh diex. Nqa'haav maaih deix samx haic nyei domh fin-saeng yiem domh bung daaih taux Ye^lu^saa^lem Zingh. Muangx liuz hungh diex, muangx hungh diex gorngv liuz, wuov deix domh fin-saeng ziouc cuotv jauv mingh aqv. Zinh ndaangc yiem dong bung buatc cuotv wuov norm haiz, mingh ndaangc ninh mbuo mingh taux fu'jueiv wuov. Fu'jueiv yiem wuov norm dorngx gu'nguaaic ziouc dingh jienv wuov. Wuov norm deic-bung, wuov norm deic-bung, wuov norm deic-bung maaih deix Mbaa^mbi^lon nyei mienh. Lungh muonz zanc yiem yungh ciangv douc ninh mbuo nyei yungh. Maaih dauh Tin-Hungh nyei fin-mienh hinc cuotv daaih, yaac maaih Tin-Hungh nyei njang-laangc ziux jienv ninh mbuo, kaeqv ninh mbuo gamh nziex haic. Fin-mienh gorngv mbuox ninh mbuo, Maiv dungx gamh nziex oc. Yie dorh kuv fienx daaih. Naaiv kuv fienx oix bun lungh ndiev mienh duqv njien-youh. Ih hnoi yiem Ndaawitv nyei mungv meih mbuo nyei Njoux Ziouv cuotv seix daaih aqv, dongh Ziouv Giduc. Naaiv zoux ninh nyei jangx-hoc. Meih mbuo mingh lorz buatc beu jienv gueix wuov maaz-zoh gu'nyuoz ziouc dongh wuov dauh aqv. Liemh zeih aengx hinc cuotv yietc domh guanh fin-mienh daaih caux jienv hinc cuotv ndaangc wuov dauh ceng Tin-Hungh. Ninh mbuo gorngv, Ceng Tin-Hungh yiem hlang jiex nyei dorngx wuov dauh, lungh ndiev mienh dongh ninh a'hneiv wuov deix oix duqv baengh orn. Fin-mienh ziouc leih nqoi ninh mbuo aengx nzuonx tin-dorngh mi'aqv. Wuov deix mangc yungh mienh laanh mbuox laanh, Mbuo oix zuqc mingh Mbetc^le^hem Mungv mangc gaax Ziouv mbuox mbuo naaiv deix jauv orqc. Ninh mbuo ziouc gaanv jienv mingh lorz buatc Maa^li^yaa caux Yosepv yaac buatc wuov dauh gu'nguaaz gueix jienv maaz-zoh gu'nyuoz. Mangc ba'gi yungh nyei mienh buatc, ninh mbuo ziouc ziangh fin-mienh gorngv wuov dauh gu'nguaaz nyei jauv-louc mbuox zuangx mienh. Haaix dauh haiz yaac longc horngh mangc yungh mienh gorngv nyei waac. Mv baac Maa^li^yaa maiv la'kuqv naaiv, loz jangx jienv naaiv deix jauv. Mangc yungh nyei mienh weic ninh mbuo buatc liuz, haiz liuz nyei sic ziouc taaih Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh nzuonx, yietc zungv oix nzengc fin-mienh gorngv nyei waac. Naaiv se Yesu cuotv seix nyei jauv-louc oc. Laengz zingh Tin-Hungh Ging-Sou daaih tengx mbuo. Tov juix bun mbuo dorh nzung nyei cuotv daaih mbuo aengx kaux nzung yiem naaiv oc. Oc, mbuo baaux nyei nzung oc, mbuo naaiv diuh nzung gorngv taux jiez sin nyei hnoi wuov. Tov mbuo jiu-baang dauh mbuo aengx souv jiez sin oc. Naaiv diuh nzung gorngv taux jiez sin nyei hnoi, jauv-louc daaih bun mbuo taux mbuo mouz laanh mienh oc, taux yiem naaiv, jiex yiem naaiv, taux gu'nyuoz oc, mbuo dorh maaih hnyouv nyei jiex daaih, jiex naaiv lorqc, jienv Yesu cuotv seix wuov, mbuo jangx taux Tin-Hungh caux mbuo yiem oc. Hnangv nor mbuo haiz oc, mbuo duqv baac nzung oc. Hnangv nor mbuo aengx koi mingh borqv jienv oc. Naaiv diuh nzung gorngv taux baengh orn yiem Yesu oc. Ziouv Zaangc Diex korv-lienh mbuo zuangx zuiz-mienh, paaiv Yesu daaih njoux zuiz-mienh oc. Zuiz-mienh duqv njoux weic sienx Yesu oc. Hnangv nor mbuo duqv njoux se weic sienx Yesu Giduc oc. caux jiez oc. Tov Ziouv ceix fuqv bun meih mbuo oc. Deix janv jiez sin nyei mbuo mangc Ging-Sou mingh wuov dauh oc. Juix bun ndau saeng-dungh faaux daaih doqc Ging-Sou. Ging-Sou yiem Matv^taai Sou da'yietv zaang 18 mingh taux 23 yiemc oc. Laengz zingh mbuo jiu-baang oc, nyei ih ndorm juangc jienv daaih hoqc Yesu cuotv seix. Yesu njiec naaiv baamh gen duqv 2000 lengh hnyangx aqv oc. Laengz zingh maaih mbuo jangx taux Yesu cuotv seix ih ndorm. Mbuo juangc jienv jiu-baang, mbuo juangc jienv koi wuov Ging-Sou Matv^taai Sou da'yietv zaang 18 yiemc. Juangc jienv mangc oc. Matv^taai Sou da'yietv zaang 18 yiemc. La'guaih nzengc oc. 18 wuov ninh gorngv, Yesu Giduc cuotv seix nyei jauv-louc se hnangv naaiv. Yesu nyei maa mbuox heuc Maa^li^yaa. Yosepv gorngv ziangh ninh mi'aqv. Ninh mbuo maiv gaengh juangc dorngx bueix jiex. Mv baac Maa^li^yaa maaih sin aqv, se yiem Singx Lingh nyei qaqv daaih. 19. Ninh nyei nqox Yosepv se kuv mienh, yaac maiv oix bun Maa^li^yaa dorng zuangx zuqc nyaiv. Ninh ziouc yiem hnyouv hnamv oix baeqc hiuv tuix. 20. Yosepv yiem hnyouv hnangv naaiv nor hnamv, maaih dauh Ziouv nyei fin-mienh daaih gox mbeix mbuox ninh, Nqa'haav Ndaawitv nyei zeiv-fun, Yosepv aah! Maiv dungx gamh nziex. Gunv longc Maa^li^yaa zoux meih nyei auv aqv oc. Ninh maaih jienv wuov norm sin se Singx Lingh bun ninh maaih. 21. Ninh oix duqv dauh dorn. Meih oix zuqc tengx wuov dauh dorn cuotv mbuox heuc Yesu, weic zuqc ninh oix njoux ninh nyei baeqc fingx leih ndutv ninh mbuo nyei zuiz. 22. Naaiv deix sic cuotv daaih weic bun doix nzengc zinh ndaangc Ziouv longc wuov dauh douc waac mienh gorngv nyei waac. Ninh gorngv, 23. Maaih dauh maiv nziaauc jiex dorn nyei sieqv oix maaih norm sin yungz duqv dauh dorn. Ninh mbuo oix cuotv mbuox heuc I^maa^nu^en. Eix leiz se Tin-Hungh caux mbuo yiem. Laengz zingh oc. Hnangv nor mbuo duqv muangx liuz Ging-Sou oc. Norm ziangh hoc tov ndau fuix faaux daaih taan Ging-Sou yiem naaiv bun mbuo jiu-baang doic yietc zungv duqv muangx oc. Tov meih faaux yiem naaiv. Duqv Tin-Hungh caux mbuo dongh yiem. Hnangv naaic dongh hnyouv gorn mbuo juix fienx fai bun leiz, mbuo yiem naaiv norm-norm jiu-baang se duqv mbenc naaiv norm zipv fai naaiv norm wuic gorngv taux Tin-Hungh caux mbuo yiem. Hnangv naaic, naaiv se benx longc jienv jiex dongh mbuo duqv haiz caux sienx caux zipv Yesu daaih zoux Ziouv yiem mbuo mouz dauh mienh nyei maengc fai mbuo nyei hmuangv doic. Hnangv naaic, wuov bun mbuo hiuv ih hnoi mbuo aengx jangx taux yietc nzunc fai aengx mbenc jangx taux yietc nzunc nyei zipv. Yesu cuotv seix daaih duqv 2021 hnyangx. Ninh cuotv seix mv zeiz gorngv maaih Yesu fai maaih Yesu norm mbuox, fai Yesu cuotv seix hnangv mbuo baamh mienh duqv 2021 hnyangx. Zeiz Yesu daaih mv gaengh zeix lungh zeix ndau wuov zanc, Yesu daaih maaih ziangx mi'aqv. Hnangv naaic, zoux haaix nyungc mbuo haih gorngv Yesu cuotv seix daaih duqv 2021 hnyangx? Benx waac dauh se Yesu cuotv seix daaih benx mbuo baamh mienh maaih orv sin, hiuv mun hiuv kouv, zuqc siouc kouv nyanc hopv mingh daaih hnangv mbuo nor, yiem mbuo baamh mienh mbu'ndongx qangx zoux mbu'horngh sic tengx caux zunh ninh nyei kuv fienx weic njoux mbuo lungh ndiev mienh. Hnangv naaic cingx daaih zuqc cuotv seix daaih cuotv mbuox heuc Yesu naaiv norm mbuox, maaih daaih yiem naaiv baamh gen caux mbuo baamh mienh mbu'ndongx hnyangx duqv 2021 hnyangx. Hnangv naaic, mbuo cingx hiuv caux mbuo cingx zieqv fai buatc duqv hnangv naaic fai zunh njaaux taux mbuo. Hnangv naaic ih hnoi yie oix longc dongh hnyouv gorn nyei wuov Ging-Sou fai houc dauh gorngv Tin-Hungh caux mbuo yiem, janx-zei waac gorngv Đức Chúa Trời ở cùng chúng ta. Mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv se hnamv caux bun njiec fai zorng mbenc ziangx yiem mbuo lungh ndiev mienh. Da'yietv, da'nyeic nyungc, yie oix gorngv se bun mbuo dauh dauh mienh nyei hnyouv caux fai yiem mbuo nyei nzuih. Mbuo zipv Ziouv Yesu, maaih Ziouv Yesu zoux Ziouv yiem mbuo nyei hnyouv mi'aqv. Hnangv naaic, duqv gorngv deix bun mbuo yiem naaiv Ging-Sou oc, guaav gorn ninh gorngv taux maaih dauh maiv nziaauc jiex sieqv, sieqv dorn, maiv nziaauc jiex dorn nyei sieqv oix maaih norm sin yungz duqv dauh dorn, ninh mbuo tengx cuotv mbuox heuc I^maa^nu^en. Eix leiz se Tin-Hungh caux mbuo yiem. Hnangv naaic, mbuo oix hiuv se mangc Matv^taai Sou 1 zaang 23 naaiv yiemc zoux houc dauh mbuo ih hnoi longc. Mbuo oix gorngv deix qiex gorn nyei waac ndaangc. Mbuo mangc mingh yiem naaiv lungh ndiev mienh naaiv zaangc ziex cin nyungc zienh fai mienv. Mbuo sienx gorngv ninh mbuo yietc zungv, zungv maaih, zungv oix ninh mbuo nyei zienh caux jienv ninh mbuo yiem, yaac oix buatc ninh mbuo nyei zienh, mv baac maiv haih duqv buatc fai lorz mv buatc. Yiem Gong-Zoh Sou 14 zaang 11 wuov ninh hnangv naaic gorngv, mbuo buatc gorngv maaih ziex dauh ninh mbuo dorh dorngc fai zoux dorngc fai mbenc dorngc, benx zienh miuc-fangx ziex nyungc dorh daaih zaangc fai an jienv ndau maiv guaax mv dongz mbuo zaangc. Hnangv naaic, mbuo zorng mbenc fai funx dorngc mingh. Ih hnyangx jiex zipv nyei tov dauh se gorngv taux Tin-Hungh caux mbuo yiem. Hnangv naaic, mbuo lomh nzoih tengx jienv zaah caux jienv mangc gaax zien jiex nyei Ziouv, zeix maanc muotc wuov dauh Tin-Hungh hnangv haaix nor caux mbuo yiem. Laengz zingh Tin-Hungh, weic zuqc yie oix gorngv nyei se bun mbuo gorngv Tin-Hungh caux mbuo dongh yiem. Hnangv ndaangc mbuo oix taan, oix gorngv norm qangx caux norm ziangh hoc nor, tov mbuo yietc zungv duqv jienv nqorngv daux gaux, jouh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh yaac jouh mbuo nyei Tin-Hungh nyei Singx Lingh dorh yaac yienx mbuo, njaaux mbuo norm ziangh hoc mbuo muangx caux hoqc Ging-Sou mingh wuov dauh. Yie mbuo ceng yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, meih zeix cuotv maanc muotc yaac zeix cuotv mienh maanh. Yiem naaiv baamh gen nyungc-nyungc se dongh Ziouv Tin-Hungh zeix daaih. Se yiem naaiv baamh gen nyungc-nyungc maaih nyei, maiv gunv jaaix fai zanc, longx se fai maiv benx nyei, yaac yiem Ziouv nyei za'eix zeix daaih bun mbuo. Hnangv naaic Ziouv funx se zeix bun mbuo baamh mienh benx jaaix jiex yiem da'yietv norm baamh gen. Hnangv naaic Ziouv cingx ceix liepc yie mbuo maaih Ziouv nyei fangx zeiv, maaih jiu tong doic, maaih ceix doic, orn doic yiem Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaic yie mbuo cingx daaih hiuv duqv gorngv maaih dauh Ziouv Tin-Hungh oix njoux, yaac oix dorh, yaac oix ceix fuqv bun yie mbuo, oix caux yie mbuo dongh yiem. Hnangv naaic yie mbuo cingx daaih lorz mbu'ziex maaih camv nyei, yie mbuo lorz mv buatc. Yie mbuo gengh qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh camv haic. benx dorh yie mbuo benx yie nyei Ziouv, benx yie nyei ndau-korc dorngx, yiem ndorm zinh nziouv hmuangx mingh lorz nyanc hopv. Naaiv yie mbuo qiemx zuqc Ziouv dorh yie mbuo. Hnangv naaic norm ziangh hoc yie oix dorh Ziouv nyei waac, oix zunh Ziouv nyei waac yiem norm qangx ziangh hoc aqv. Yie daux gaux tov Ziouv nyei Singx Lingh njiec daaih koi nqoi hnyouv gaengh hnyouv m'zing, yaac tov Ziouv ei meih za'eix longc yie nyei qiex, longc yie nyei nzuih, longc Ziouv bun yie maaih nyei cong-mengh hnyouv zoih, dongh bun yie zunh caux gorngv cuotv maiv zeiz ei yie nyei za'eix, se ei Ziouv nyei za'eix bun mienh muoz dauh dauh taux hungh heic bieqc hnyouv, hungh heic muangx yaac zipv duqv. Liuz bun mbuo hiuv duqv zien naaiv dauh Ziouv se horpc zuqc ceng caux horpc zuqc taaih wuov dauh Ziouv. Ziouv aac, se gorngv yie yiem naaiv gorngv maiv gunv camv ndongc haaix longx, mv baac mv zeiz ei Ziouv nyei za'eix maiv haih tengx haaix nyungc yie mbuo. Mv baac ei Ziouv nyei za'eix, yie gorngv zunh nyei nyungc-nyungc yaac benx longx benx jaaix jiex. Yie fuqv yiem Tin-Hungh daaih oix mingh taux dauh dauh jiu-baang mienh muoz-doic, bun ninh mbuo haih zipv duqv norm ziangh hoc. Yie mbuo laengz zingh zuiz bun Ziouv nyei dorh naaiv daux gaux dengv Yesu mbuox. Aamen. Hnangv naaic, mbuo oix hoz Ging-Sou oc, mbuo mangc maaih deix mbuo maaih, mbuo mangc jienv daaih oc. Yie mbenc yiem yie nyei norm maengx naaiv yie maaih jienv yietc nyungc yietc nyungc nzaangc oc, longc jienv mv baac zoux maiv duqv daaih, maiv faaux duqv mv baac zorqv cuotv naaiv điện thoại ninh zorqv benx jieqv, yietc zungv jieqv nzengc mingh liuz bun mbuo mv nangc haih bun nqoi liuz haih zoux bun mbuo mv nangc zuqc hnyouv nyungc hnangv naaic. Maaih i nyungc yie oix gorngv se da'yietv nyungc se gorngv zorng-zengx se biux mengh Ziouv Yesu se dongh Tin-Hungh. Da'nyeic nyungc bun mbuo mangc, dorh weic Tin-Hungh hnamv haic mienh ziouc dau mienh nyei hnyouv qiemx zuqc nyei buonc. Wuov hnangv naaic se maaih i norm jiez gorn fai wuov tong dauh fai oix zunh nyei bun mbuo mangc. Laengz zingh Tin-Hungh. Da'yietv nyungc mbuo hiuv dingc gorngv ih zanc naaiv maaih baengc zingh jiex daaih duqv i taux buo hnyangx, yiem 2019 daaih taux ih hnyangx 2021, za'gengh tiuv yienc camv haic yiem mbuo sienx nyei jauv yaac caux jienv mbuo yiem naaiv lungh ndiev yiem mbuo nyei guoqv zaangc caux jienv mbuo zoux nyanc hopv nyei mv bieqc bun mbuo, caux jienv mbuo mingh daaih yaac mv bieqc bun mbuo. Hnangv naaic, cingx daaih mbuo oix hoqc oix hiuv, mbuo sienx Yesu mienh, mbuo maaih Tin-Hungh nyei en nzie yaac goux caux beu jienv mbuo dauh dauh mbuo Yesu mienh. Yiem norm-norm dorngx fai yiem norm-norm hmuangv doic, maiv gunv mbuo buangh nyei baengc zingh, ih hitv zungv maiv qangx maiv maaih ziangh hoc daaih yiem naaiv buoqc zaangc Ziouv, fai maaih ziex norm leiz-baaix mbuo yaac duqv gapv zunv oix daaih naaiv buoqc zaangc ceng mbuo nyei Ziouv. Mv baac weic maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux, se Ziouv Tin-Hungh caux mbuo dongh yiem. Hnangv naaic bun mbuo benx yietc norm dorngx longc jienv maaih lamh bangc caux maaih lamh kaux. Yie oix gorngv bun mbuo hiuv dingc gorngv yiem naaiv lungh ndiev maiv maaih yietc nyungc zienh fai yietc nyungc zoux bun mbuo haih hluo duqv haiz fai mangc duqv buatc. Mv baac mbuo dauh Ziouv Tin-Hungh zoux bun mbuo naaic, mbuo haih hluo duqv haiz caux mangc duqv buatc gengh hnangv naaic. Bun mbuo mangc deix zeiv yiem naaiv aa, zorng-zengx se biux mengh Ziouv Yesu se dongh Tin-Hungh. Da'yietv se benx cing-nzengc, cing-nzengc sieqv yungz daaih. Mbuo mangc ninh gorngv Yesu naaiv norm mbuox se yaac daaih Tin-Hungh, se cing-nzengc. Mbuo mangc yiem naaiv ninh gorngv maaih dauh naaic maiv gaengh nziaauc jiex dorn nyei sieqv oix maaih norm sin yungz butv dauh dorn. Ninh mbuo oix cuotv buoz heuc I^maa^nu^en, eix leiz se Tin-Hungh caux mbuo yiem. Hnangv naaic, yiem naaiv norm dorngx mbuo buatc gorngv heuc I^maa^nu^en mv baac eix leiz Tin-Hungh caux mbuo yiem. Mv baac Yesu daaih Tin-Hungh, Tin-Hungh yietc daaih Ziouv Yesu. Mienh muoz, hnangv naaic mbuo gorngv muonc mingh nor, naaiv se benx yietc nyungc longc jienv jiex se Yesu cuotv daaih benx yiem yietc dauh mienh sieqv dorn, maiv gaengh nziaauc jiex dorn mienh sieqv, benx cing-nzengc jiex ei Tin-Hungh nyei za'eix funx fai mangc. Mv zeiz ei mbuo baamh mienh funx fai mbuo baamh mienh mangc gorngv benx cing-nzengc wuov nyungc. Naaiv Ging-Sou ninh gorngv nyei hnangv naaic weic tengx lungh ndiev mienh. Cingx daaih gorngv doz se benx dauh baamh mienh caux mbuo baamh mienh yiem. Hnangv naaic cingx cuotv buoz heuc Yesu. Mv baac ninh cuotv daaih zoux sic gorngv waac nyungc-nyungc doix mbuo nzengc. Mv baac ninh nyei gorn-ndoqv, ninh nyei wuov cong-mengh caux banh zeic, ninh cuotv nanv yietc zungv naaic benx Tin-Hungh fai benx doz mienh, maiv zeiz mbuo baamh mienh nyei. Hnangv naaic, mbuo hiuv duqv nyungc-nyungc ninh nyei ziangh, ninh nyei maengc naaic doix mbuo fih hnangv. Mv baac ninh zoux nyei sic, ninh sienx nyei jauv, ninh hnamv, ninh gorngv, ninh zoux nyei sic, yietc zungv zeiz mbuo baamh mienh oix, maiv zeiz ei mbuo nyei oix, mv baac ei Tin-Hungh nyei oix. Hnangv naaic ninh cingx njiec daaih benx zorng-zengx da'yietv bieqc bun mbuo gorngv Ziouv Yesu duqv njiec fai Tin-Hungh duqv daaih taux baamh gen yiem mbuo baamh mienh, mbuo dongh qangx dorh mbuo sienx ninh nyei mienh wuov deix. Da'yietv nyungc hnangv naaic. Da'nyeic nyungc, maiv gaengh zeix lungh zeix ndau, Yesu zungv yiem nyei. Yesu se dongh Tin-Hungh. Mbuo mangc Ging-Sou ninh gorngv, dongh corc maiv gaengh zeix lungh zeix ndau wuov zanc, Doz zungv yiem nyei. Doz caux Tin-Hungh yiem, yaac dongh Tin-Hungh. Yiem Yo^han Sou da'yietv zaang, yiem da'yietv yiemc gorngv cing caux borx mengh mbuox mbuo sienx Yesu mienh caux mbuo maaih lamh hnamv nyei mienh, bun mbuo zieqv duqv gorngv dongh norm qangx caux norm lungh ndiev, dongh norm ziangh hoc Yo^han fiev nyei fienx naaic, Yesu duqv daaih caux wuov mbuo baamh mienh duqv buatc. Ninh ganh gorngv nyei waac, meih mbuo buatc yie, bun cing mbuo yaac buatc Tin-Hungh. Hnangv naaic mbuo cingx daaih hiuv duqv gorngv mv gaengh zeix lungh zeix ndau wuov zanc, Tin-Hungh naaic daaih dongh Ziouv Yesu, Yesu yaac daaih dongh Tin-Hungh. Hnangv naaic, Ziouv Yesu cingx daaih gorngv, meih mbuo haaix dauh buatc yie, yietc zungv yaac daaih buatc Tin-Hungh fih hnangv nyei. Naaiv se benx longc jienv jiex mbuo gorngv Tin-Hungh caux mbuo yiem. Ih zanc ninh maiv maaih naaiv norm orv sin caux mbuo norm orv sin fai zueiz fai yiem jienv naaiv aqv. Mv baac ninh bun ganh dauh daaih caux mbuo yiem, se Singx Lingh caux mbuo yiem. Zinh ndaangc nyei norm qangx ziangh hoc I^saa^laa^en Mienh naaic, norm lungh ndiev Yesu cuotv seix daaih yiem 33 hnyangx za'gengh duqv caux I^saa^laa^en Mienh caux fingx fingx Janx juangc jienv yiem ninh zunh kuv fienx caux mienh maanh za'gengh ziex cin ziex waanc gan jienv ninh nyei nqaang mingh. Mv baac maaih camv ninh mbuo mv zieqv duqv Yesu naaic za'gengh benx ninh dorn. Hnangv naaic ih hitv hnoi mbuo sienx Yesu mienh yiem naaiv yaac fih hnangv nyei. Maaih camv mbuo sienx Yesu mienh daaih, mbuo yaac mv hiuv duqv Yesu naaic za'gengh benx Tin-Hungh nyei Dorn fai za'gengh benx Ziouv yiem mbuo nyei hnyouv. Liuz zoux bun mbuo naaic oix zuqc mingh ginv, mingh lorz dorngc caux zoux dorngc, mingh ceng dorngc yiem naaiv baamh gen zorngx jienv. Liuz bun mbuo baamh mienh maiv gaengh sienx caux mv gaengh hiuv nyei mienh, ninh mbuo mv zieqv duqv mbuo naaic zoux nyei sic caux mbuo sienx nyei jauv naaic maaih doix-diuc caux hiuv duqv dingc gorngv mbuo naaic za'gengh maaih Tin-Hungh. Ninh mbuo oix goiv hnyouv daaih caux jienv sienx mv maaih aqv. Liuz yiem mbuo maengc hnangv naaic, kungx gorngv taux dongh maaih hnamv Tin-Hungh, dongh zingh zien zien sienx Tin-Hungh wuov deix, duqv maaih caux buatc caux zieqv duqv zien maaih Tin-Hungh dongh naaic hnangv. Laengz zingh weic zuqc mbuo zeiz gorngv Tin-Hungh naaic coqv cuotv seix daaih duqv 2021, mv baac Ziouv Tin-Hungh ziangx ziangx daaih bun Ziouv Yesu caux ninh yiem tin-dorngh mv gaengh zeix lungh zeix ndau wuov, ninh daaih maaih ziangx hnangv naaic. Ninh da'faam Yesu bun daic mingh nyei mienh aengx mv nangh daaih bun Yesu, cing Yesu dongh zeiz mienh wuov dauh. Tin-Hungh. Hnangv naaic, mbuo cingx daaih buatc gorngv, zorng-zengx gorngv taux Yesu nangh daaih ninh hnangv nor bun hinc yaangh bun camv nyei mienh buatc I^saa^laa^en fai yiem dongh norm lungh ndiev norm qangx ziangh hoc naaic, caux ninh mbuo dongh yiem, caux ninh mbuo juangc jauv yangh, caux ninh mbuo juangc gong zoux, caux ninh mbuo juangc nyanc juangc hopv. Hnangv naaic, maaih haaix nyungc juangc jienv mingh, juangc jienv caangh laangh, yaac juangc jienv kaux bangc Tin-Hungh. Liuz Ziouv Yesu norm ziangh hoc naaic za'gengh caux mbuo nyanc jauv norm lungh ndiev naaic, za'gengh dorh jienv ninh mbuo mingh hoqc hiuv taux Tin-Hungh nyei jauv, dorh jienv ninh mbuo nyei orv sin norm nyei sienx naaic mingh taux Tin-Hungh nyei hnamv, bun Tin-Hungh nyei hnamv mingh taux ninh mbuo. Hnangv naaic, cingx daaih maaih camv dauh mienh maiv hiuv caux mv zieqv duqv. Mbuo cingx daaih mangc Yo^han Sou yiem wuov 11 zaang, yiem wuov 43 taux 44 wuov yiemc. Yiem 43, Yesu gorngv liuz naaiv deix waac, ninh jiex qiex hlo nyei heuc jienv gorngv, Naa^saa^letv aah! Yiem wuov 44, daic mingh nyei mienh wuov, daic mingh nyei wuov dauh mienh aah, ziouc cuotv daaih aqv. Ninh nyei buoz-zaux coqc maaih ndie nzengc jienv, hmien yaac maaih ndie buang jienv. Yesu mbuox ninh mbuo, Njongh deix tengx ninh jaiv nqoi bungx mingh maah! Naaiv maaih a'leiz gorngv Yesu zoux mbuoqc horngh sic caux ninh mbuo yiem jienv nyei ziangh hoc naaic, za'gengh maiv gunv mienh daic mingh nyei mienh, Yesu yaac heuc duqv ninh nangh daaih caux mbuo ziangh jienv yiem jienv naaiv fih hnangv nyei. Ih zanc mbuo nor maiv maaih gaux banh zeic, cuon nanv fai haih zoux duqv, fai Ziouv Yesu caux mbuo yiem norm ziangh hoc mv baac ninh bun Singx Lingh, ganh dauh se Singx Lingh caux mbuo yiem. Ninh bun mbuo haih zieqv duqv caux mbuo sienx ninh nyei mienh, mbuo haih wuov dauh wuov maaih lamh sienx yaac maaih lamh bangc. Ninh bun mbuo nyei sienx fim dongh mbuo mangc maiv buatc nyei za'gengh maaih, dongh mbuo sienx nyei za'gengh duqv hnangv naaic. Weic zuqc dongh Yesu yiem nyei qangx caux lungh ndiev naaic za'gengh maaih camv mienh gan mbuo haic. Maiv hnangv ih zanc mbuo naaiv. Ih zanc Ziouv Yesu ninh nzuonx tin-dorngh bun Singx Lingh daaih zoux gong dorh mbuo sienx ninh nyei mienh zoux horpc ninh, zieqv duqv ninh nyei mienh za'gengh zoqc haic, mv maaih camv. Mbuox mbuo hnangv naaic, maaih camv nyei mienh maiv zieqv duqv za'gengh Yesu naaic fai Tin-Hungh naaic zeiz mbuo naaiv lungh ndiev, Tin-Hungh benx lungh ndiev mienh maanc nyei Ziouv. Hnangv naaic, ninh cingx daaih zanc-zanc gorngv Tin-Hungh naaic benx maanc ziouv nyei Ziouv, caux benx maanc hungh nyei Hungh, mbuo horpc puix horpc sienx nyei mienh. Hnangv naaiv se benx njaaux taux fai nuqv mbuox mbuo, mbuo mv dungx faix hnyouv yaac mv dungx ndortv hnyouv. Norm ziangh hoc Tin-Hungh bun Yesu caux mbuo yiem. Yesu naaic zoux mbuoqc horngh sic, mbuo yaac horpc zuqc sienx norm qangx caux norm ndiev, mbuo maaih camv hiuv. Mv baac ih hnoi mbuo yiem naaiv, Yesu norm sin caux mbuo yiem, mv baac maaih Singx Lingh caux mbuo yiem. Maaih ziex dauh hnamv Tin-Hungh, maaih ziex dauh buatc Tin-Hungh, maaih ziex dauh zieqv duqv Tin-Hungh caux ninh mbuo yiem, yaac dorh ninh mbuo, bun ninh mbuo maaih cong-mengh, maaih hnyouv zoih, yaac maaih sienx fim, yaac hnamv Tin-Hungh. Maiv maaih gungh mbienv nyei hnyouv, maiv maaih dongh, maiv maaih orn-lorqc nyei hnyouv. Hnangv naaic ninh mbuo duqv baengh orn nyei yiem, maiv maaih haaix nyungc zorqv zuqc mbuo. Se dongh naaic deix mbuo duqv baengh orn se Tin-Hungh caux mbuo yiem jienv. Laengz zingh Tin-Hungh ceix fuqv yaac bun mbuo hiuv duqv da'yietv nyungc se Tin-Hungh caux mbuo baamh mienh yiem, fai longc ninh nyei ndoqc Dorn, Ziouv Yesu, caux mbuo yiem fih hnangv nyei. Hnangv naaic bun taux mbuo mouz laanh mienh yietc zungv yiem naaiv mbuo duqv sienx nyei mienh naaic maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux, weic zuqc mbuo buatc gorngv yiem norm hnyangx fai yiem norm wuic naaiv, maiv zeiz yiem mbuo naaiv norm jiu-baang fai wuov mienh muoz-doic ganh zipv duqv mbuo hungh jaa bun nyei zingh nyeic fai biangh mbuo hnangv. Mv baac yiem norm-norm jiu-baang norm-norm nyei wuov ndau wuov, gapv zunv nyei dorngx fai ceng Tin-Hungh nyei dorngx yaac duqv zipv hungh jaa daaih juangc jienv caux mbuo ceng. Maiv gunv ninh mbuo maiv sienx, mv baac ninh mbuo yaac zieqv duqv gorngv zien maaih dauh Tin-Hungh yaac maaih dauh Ziouv cingx daaih maaih jiu-baang caux maaih sienx nyei mienh. Hnangv naaic, ninh mbuo zungv funx jienv hec. Mv hnangv mbuo, mbuo sienx nyei mienh, ih hnoi mbuo dorh jienv mbuo nyei orv sin, ih hnoi mbuo dorh jienv mbuo nyei qiex, ih hnoi mbuo dorh jienv mbuo nyei nzuih, dorh daaih naaiv ceng, dorh daaih naaiv daux kaux, dorh daaih naaiv muangx Ging-Sou, dorh daaih naaiv juangc jienv mbenc norm wuic. Mv baac mbuo haih mbenc yietc nyungc, dongh mbuo juangc jienv ceng nyei mienh, taaih nyei mienh, se yiem dongh ninh mbuo bun nyei zingh nyeic. Hnangv naaiv bun ninh mbuo wuov ndau wuov, yiem wuov, ninh mbuo naaiv heuc siex oc, siex fai spa mbuenc nyei mienh. Mbuo bun nyei hnoi nyei spa oc, mbuo bun jienv oc, mbuo mangc gaax naaiv zien nyei fai mv zien, mbuo buatc naaiv zuqc nyei fai mv zuqc. Naaiv se dongh mbuo mangc gaax zinh ndaangc mbuo buoz-zaangc nyei zienh, zinh ndaangc mbuo buoz-zaangc nyei zoux nyei jauv ndongc haaix hlo daaih taux ih zanc, maaih haaix dauh fai haaix norm guoqv fai haaix norm wuov ndau wuov buoz-zaangc nyei jauv fai hungh jaa dorh jienv zingh nyeic daaih fongc horc, mbuo hiuv nyei fai? Maaih fai mv maaih? Weic zuqc naaiv norm fongc horc fai naaiv norm zingh nyeic daaih doix jienv Yesu cuotv seix nyei ziangh hoc wuov. Ninh cuotv seix daaih yiem maaih laanh, yaac cuotv seix daaih yiem wuov maaih zoqc, yaac yiem naaic norm mungv, Mbetc^le^hem Mungv. Nqa'haav domh fin-saeng maiv zeiz kungx mingh zaah caux mingh mangc hnangv, mv baac ninh mbuo yaac dorh jienv domh zingh nyeic norm lungh ndiev jaaix jiex frankincense caux jienv ziex nyungc youh caux ndie-ndaang daaih fongc horc weic Yesu duqv cuotv seix daaih yiem norm lungh ndiev norm hungh jaa, ninh mbuo yaac bun leiz hnangv naaic. Ih zanc daaux nqaang daaih taux norm qangx caux norm lungh ndiev za'gengh hnangv naaic cuotv daaih weic Tin-Hungh caux mbuo yiem. Bouh tong mbuo norm zing naaiv mbuo mv dauh zanc mbuo buatc, mbuo mv zanc mbuo hiuv. Yie gorngv zaqc mbuox mbuo hnangv naaic. Mv baac se gorngv haaix dauh longc hnyouv koi mangc yietc buonv Ging-Sou, mbuo doqc liuz, mbuo za'gengh buatc duqv zien yaac za'gengh zieqv duqv yiem mbuo nyei hnyouv ndo jiex norm hnyouv m'zing. Mbuo gorngv lingh wuonh naaic za'gengh zieqv duqv liuz mbuo sienx. Mbuo mv maaih haaix dauh haih aapv fai haih nduov duqv, se gorngv mbuo mv oix, se gorngv mbuo mv bieqc hnyouv, se gorngv mbuo mv zieqv duqv hnangv naaic liuz, mbuo qiemx zuqc nyei se mbuo zieqv duqv mbuo sienx hnangv naaic za'gengh maaih. Liuz meih gorngv daaih zuqc yie nyei hnyouv oix, zuqc yie nyei hnyouv lorz, zuqc yie nyei hnyouv oix zipv wuov, yie ziouc caux jienv mbuo zipv hnangv naaic hnangv. Laengz zingh Tin-Hungh oix ceix fuqv bun mbuo, mbuo buatc gorngv Tin-Hungh fai Yesu caux mbuo yiem. Maiv zeiz ih zanc norm lungh ndiev zinh ndaangc yietc daaih douh jienv daaih caux ih zanc fih hnangv nyei. Tov mbuo mangc mingh yiem gorngv weic Tin-Hungh hnamv hec mienh ziouc dau mienh nyei hnyouv qiemx zuqc nyei buonc. Yesu faaux mbong hinc Tin-Hungh nyei fangx zeiv. Mbuo mangc da'yietv nyungc, mbuo buatc gorngv Yesu faaux yietc norm mbong naaic ninh hinc ninh nyei fangx zeiv bun I^saa^laa^en Mienh buatc gorngv, Yie se Tin-Hungh fai Tin-Hungh nyei fangx zeiv, yiem daaih Tin-Hungh se dongh naaiv aqv. Hnangv naaic bun mbuo cingx daaih maaih lamh hnamv, bun ninh mbuo nyei ziex ziex dauh sai-gorx mbuo buatc, sai-gorx mbuo hiuv, sai-gorx mbuo mangc jienv Yesu wuov zanc, buatc Yesu tiuv nzengc fangx zeiv, yienc nzengc nyei zorng-zuqv yaac tiuv yienc nzengc nyei fangx zeiv, nyungc zeiv, mbuo gorngv nyungc zeiv fai fangx zeiv ninh tiuv nzengc. Za'gengh hnangv naaic mingh. Liuz mbuo buatc Yesu norm qangx taux ziangh hoc naaic, mbuo daaih buatc gorngv Tin-Hungh dongh naaic aqv. Weic zuqc Ging-Sou gorngv se daaih hnangv naaiv, mbuo hiuv duqv haiz se dongh naaiv, mbuo mangc duqv buatc se dongh naaiv, mbuo zieqv mbuo buatc Ging-Sou gorngv duqv cing, gorngv duqv mengh. Maiv zeiz gorngv nduov meih mbuo, yaac maiv zeiz gorngv daaih mbuox mbuo. Mv baac Ging-Sou gorngv za'gengh hnangv naaiv taux bun taux mbuo, mbuo sienx nyei mienh yaac hnangv naaiv sienx, yaac hnangv naaiv zieqv duqv, yaac hnangv naaiv zipv mingh longx weic tengx mbuo, yaac mingh tengx ganh dauh dongh wuov mbuo mv gaengh hiuv fai hiuv daaih mv gaengh bieqc hnyouv nyei mienh. Hnangv naaic, ninh cingx gorngv jienv buatc Yesu tiuv nzengc fangx zeiv mi'aqv. Yiem Ging-Sou ninh gorngv, ninh nyei hmien hnangv mba'hnoi nor njang, ninh nyei lui-houx yaac njang haic, mbopv baeqc nyei, zaengh zaengh nyei wuov, hinc cuotv bun mbuo buatc njang-laangc haic. Siangx zungv mangc, ninh mbuo sai-gorx zungv siangx mangc duqv hnangv Mose ninh 40 hnoi jiex mbong njiec daaih, I^saa^laa^en Mienh yiem jienv Kaa^naa, yiem jienv wuov deic-bung-huaang, ninh liemh zeih oix zuqc Mose zuqc mbiorngz jienv ninh nyei hmien, ninh liemh zeih zieqv mv duqv, liemh zeih mangc mv duqv. Hnangv naaic, weic zuqc Tin-Hungh nyei njang-laangc daaih ziux jienv fai gau jienv fai nzie jienv Mose. Hnangv naaic mbuo cingx daaih gorngv mbuo sienx ninh nyei mienh maaih lamh hnamv caux maaih lamh bangc. Hnangv naaic mbuo cingx daaih gorngv maaih yietc nyungc zeiv naaic, fangx zeiv bun mbuo haih mangc caux hluo duqv haiz se mbuo mangc mingh daaux nqaang, Ziouv Yesu sai-gorx caux Ziouv Yesu yiem norm lungh ndiev naaic, ninh mbuo gengh juangc jauv, juangc jienv yiem, juangc jienv mingh. Yesu zoux mba'horngh sic mbuo yaac duqv zipv, mbuo yaac duqv haiz. Ih hitv hnoi mbuo zipv caux sienx Yesu nzuonx tin-dorngh daaux nqaang daaih nyei lungh ndiev, dongh norm lungh ndiev bun I^saa^laa^en Mienh fai Baulo fin-saeng zunh nyei qangx caux lungh ndiev norm ziangh hoc Matv^taai mbuo lungh ndiev sai-gorx mbuo naaic, se dongh Yesu yiem jienv caux ninh mbuo yiem jienv nyei lungh ndiev. Hnangv naaic za'gengh benx longc jienv fai jaaix ziex bun mbuo za'gengh puix duqv sienx yaac puix duqv gan. Hnangv naaic, mv maaih haaix nyungc haih tiuv yietc duqv meih mbuo nyei hnyouv. Mv maaih haaix nyungc haih tiuv yietc duqv yie nyei hnyouv. Mv maaih haaix nyungc gorngv maaih zoux bun yie maaih lungh mbienv nyei hnyouv. Mv maaih haaix nyungc zoux bun mbuo dauh dauh nyei hnyouv naaic haih benx wuov lungh mbienv nyei. Hnangv naaic, Tin-Hungh caux mbuo yiem za'gengh benx wuonv caux za'gengh maaih lamh hnamv haic mienh. Hnangv naaic, mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Da'nyeic nyungc, Yesu ganh gorngv mengh nyei, haaix dauh buatc Yesu se buatc Tin-Hungh aqv. Weic zuqc Yesu gorngv mbuox Filipv, Filipv naaic benx ninh nyei sai-gorx. Filipv naaic se benx yietc dauh dongh wuov ninh hiuv Tin-Hungh nyei mienh, mv baac ninh oix tov buatc taux wuov Tin-Hungh. Mv baac Yesu hnangv nor gorngv mbuox ninh, Yie caux meih yiem lauh haic aqv. Meih coqc maiv gaengh hiuv duqv yie fai? Haaix dauh buatc yie se buatc jiex Zaangc Diex. Naaiv se yiem Yo^han Sou 14 zaang da'8 mingh taux da'9 yiemc Ging-Sou gorngv mengh nyei. Mv baac Yesu caux ninh mbuo yiem jienv, ninh Filipv se coqc naaic, mv hiuv duqv Tin-Hungh se hnangv haaix, fai Yesu hnangv haaix. Mv baac za'gengh tov naaic, Yesu aengx dau, Yesu aengx gorngv mbuox ninh. Hnangv naaic mbuo yiem naaiv ih hnoi mbuo za'gengh hnangv Filipv nor naaic, maaih nyei fai? Yie sienx dingc gorngv maaih nyei, mv baac camv fai maaih dauh baav hnangv fai maaih camv nyei. Se gorngv maaih, mbuo laengz zingh Tin-Hungh camv haic aqv. Se gorngv maaih hnangv Filipv, mbuo oix zuqc mingh lorz caux mbuo hiuv, maiv fai goiv mbuo nyei hnyouv nzuonx daaih bun Ziouv Tin-Hungh daaih longc mbuo nyei hnyouv mingh ceng caux taaih ninh aqv. Weic zuqc Yesu ganh gorngv mengh haic, ninh, meih mbuo buatc yie yaac bun cing yaac buatc Tin-Hungh fih hnangv nyei. Weic zuqc Zaangc Diex yietc daaih dongh yie, yie yietc daaih dongh Zaangc Diex caux meih mbuo yiem jienv naaiv, mv baac meih zungv zieqv maiv duqv. Aengx zuqc longc Yesu porv mengh, yaac zuqc longc Yesu gorngv mengh yiem naaiv Ging-Sou zunh jienv daaih taux ih hnoi. Yie sienx dingc gorngv mbuo nyei hnyouv yaac daaih maaih hnangv naaic. Yie sienx dingc gorngv mbuo nyei hnyouv yaac maaih hnangv nor sienx, hnangv Filipv oix mbenc jienv naaic, maiv hiuv tin-dorngh guoqv maaih nyei fai, maiv hiuv duqv gorngv sienx naaic za'gengh duqv njoux nyei fai, maiv hiuv duqv mbuo mingh zoux leiz-baaix naaic maaih haaix nyungc leih taux mbuo fai. Yie sienx gorngv mbuo daaih naaic orqc hnangv naaic, weic zuqc mbuo nyei hnyouv za'gengh maaih camv mbuo mv zieqv duqv, mbuo nyei hnyouv za'gengh maaih camv mbuo mv mengh baeqc, mbuo mv bieqc hnyouv. Tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Tov Tin-Hungh ganh caux meih mbuo yiem, yaac dorh jienv mbuo dauh dauh yiem naaiv nyei mienh haih wuov mengh baeqc caux wuov ndau wuov zieqv duqv Tin-Hungh caux mbuo yiem jienv nzauh hnangv naaic. Da'faam nyungc, zinh ndaangc Yesu aengx gorngv cuotv, gorngv orqc, Yesu mv gaengh cuotv seix nyei 700 lengh hnyangx wuov, I^saa^yaa nor douc Tin-Hungh waac gorngv, gorngv orqc, mbuox mienh oix, gorngv mienh oix cuotv Yesu nyei nor, nyei mbuox heuc I^maa^nu^en fai Tin-Hungh caux mbuo yiem. Naaic I^saa^yaa da'7 zaang yiem 14 wuov, nqa'haav Maa^li^yaa za'gengh duqv dauh dorn daaih. Yosepv yaac tengx cuotv mbuox heuc I^maa^nu^en, fai heuc Yesu. Naaiv se yiem Maa^li^yaa daaih. Hnangv naaic qiemx zuqc mbuo gorngv, dongh Yesu gaengh cuotv seix zinh ndaangc naaic yiem 700 hnyangx, gu'nguaaic hingv fai ih ndaangc hingv naaic, wuov ndau wuov Maa^li^yaa fai wuov ndau wuov I^saa^yaa zoux nyei gong za'gengh oix zunh jienv. Wuov hingv 700 lengh hnyangx Maa^li^yaa naaic zaeh yiem ninh mbu'ziex doic nyei ong-taaix-ngaeqv mingh fai? Maiv haaix dauh hiuv, maiv dauh haiz, maiv dauh buatc. Mv baac 700 lengh hnyangx, mv baac I^saa^yaa zunh ziangx gorngv Yesu oix cuotv seix daaih weic mbuo lungh ndiev mienh mi'aqv. Hnangv naaic, weic zuqc mbuo sienx baamh mienh naaiv, yie sienx dingc gorngv mbuo nor, mbuo maaih hnyouv, mbuo naaic wuov maaih jienv sin, yiem jienv die maa nyei sin naaic, mbu'ziex hnoi mbu'ziex lauh naaic mbuo cingx hiuv hnangv. Mbuo maiv hiuv duqv ndaangc, mbuo nyei ong-taaix, mbuo ong-taaix-ngaeqv naaic daaih, nqa'haav mbu'ziex yiemc meix guangc bun, oix maaih norm mbuox cuotv, mbuox heuc Fu'weih, mv maaih, maiv dauh hiuv, maiv dauh douc. Cuotv liuz Yesu, mbuo hiuv gorngv 700 hnyangx ndaangc hingv naaic, zaeh maaih ong-taaix-ngaeqv yie nziex zungv gaengh cuotv seix, mv baac ninh zunh ndaangc mi'aqv. Mv baac ninh gorngv jienv maaih norm mbuox heuc I^maa^nu^en fai Yesu, oix yiem dauh nyei sin, sieqv dorn mv gaengh nziaauc qiex dorn nyei sieqv dorn, benx cing-nzengc nyei sieqv dorn, oix yungz dauh dorn mbuox heuc Yesu. Hnangv naaic, I^saa^yaa douc ndaangc 700 lengh hnyangx, mbuo haiz mbuoqc horngh nyei fai? Mbuo hnangv nor sienx nyei fai? Mbuo hnangv nor zieqv duqv nyei fai? Oc, za'gengh mbuoqc horngh haic. Tov Tin-Hungh bun mbuo buatc duqv go yaac mangc duqv jangv, yaac hnangv nor sienx, yaac hnangv nor zipv daaih yiem mbuo nyei maengc weic ganh dauh tengx ganh dauh. Weic zuqc I^saa^yaa zoux nyei gong, mbuo buatc Tin-Hungh nyei mbuoqc horngh ziex ziex baeqv hnyangx, Yesu mv gaengh cuotv seix daaih maaih ziangx. Oc, hnangv naaic, nqa'haav naaiv oc, cingx daaih Maa^li^yaa cingx yungz duqv dauh dorn oc, daaih Yosepv tengx cuotv mbuox heuc nor Yesu. Naaiv se Matv^taai Sou da'1 zaang 25 wuov yiemc. Mv gaengh maiv zeiz heuc I^maa^nu^en. Naaiv se gox fai i nyungc mbuo bun naaiv lungh ndiev mienh. Eix leiz se gorngv taux maaih dongh cing-nzengc sieqv yungz wuov dauh dorn se benx Tin-Hungh, fai Tin-Hungh caux mbuo yiem. Dorh naaiv se yiem naaic mingh nqa'haav yietc zungv sienx nyei mienh ziouc hnyouv nqaai weic zuqc mbuo duqv buatc liuz Tin-Hungh mi'aqv. Mbuo buatc wuov maaih Yesu cuotv seix daaih, maaih ziex dauh ninh mbuo zuov jienv mangc. Mbuo buatc maaih dauh wuov ninh Yesu cuotv seix daaih ninh oix tov hopv, mbuo jangx duqv ninh nyei mbuox nyei fai? Maaih haaix dauh yiem naaiv jangx? Maaih haaix dauh yiem naaiv mv cuotv? Yesu cuotv seix daaih ninh zuov jienv duqv ziex baeqv fai ziex ziepc hnyangx daaih, mv baac haiz Ging-Sou zunh, I^saa^yaa Sou gorngv daaih, liuz taux norm ziouc ninh za'gengh zuov jienv Yesu cuotv daaih ninh hopv dangh liuz ninh guei seix, jiex seix mi'aqv. Gorngv Tin-Hungh laengz nyei waac za'gengh hnangv naaiv cuotv daaih, liuz hopv dangh Yesu liuz, ninh daux nqaang nzuonx guei seix mi'aqv. Ninh za'gengh laengz zingh hec weic Tin-Hungh. Tin-Hungh ganh zoux Ziouv, Tin-Hungh ganh zoux maanc mienh nyei Ziouv yiem maanc mienh mbu'ndongx. Dongh ninh gorngv ninh laengz nyei za'gengh hnangv naaic cuotv daaih bun taux meih mbuo, yaac bun jienv taux yie, bun meih mbuo nyei hmuangv doic caux jienv meih mbuo nyei doic, yaac bun jienv yie nyei doic caux jienv yie nyei hmuangv doic duqv zipv. Yaac sienx hnangv naaiv, weic zuqc I^maa^nu^en naaiv se gox fai bun hiuv fai biux mengh gorngv benx maaih i nyungc, maaih i nyungc Tin-Hungh fai wuov I^maa^nu^en naaic daaih Tin-Hungh fai benx yietc joux waac longc jienv jiex mbuo, bun mbuo lungh ndiev mienh. Hnangv naaic eix leiz se gorngv dongh cing-nzengc nyei sieqv oc, I^maa^nu^en benx haaix nyungc gorngv cing-nzengc nyei sieqv, yungz wuov dauh dorn se Tin-Hungh, yungz wuov dauh dorn se benx Tin-Hungh fai Tin-Hungh. Hnangv naaic, yiem naaic mingh nqa'haav yietc zungv sienx nyei mienh ziouc zipv, ziouc sienx, ziouc a'hneiv. Maaih camv nyei norm qangx zoux lungh ndiev naaic, nduqc maiv zipv, nduqc maiv sienx, maiv maaih, maiv gaengh zeiz Yesu duqv cuotv seix, nduqc maiv zipv, nduqc maiv sienx yaac maaih hnangv naaic. Maaih camv nyei mienh daaih zipv yaac hnangv nor sienx, fih hnangv yiem mbuo ih hnoi yaac fih hnangv. Tov orn hnyouv yaac wuov an jienv meih mbuo nyei hnyouv, ndo jiex nyei dorngx, maiv haih namx, yaac maiv haih wuov ndau wuov ndoqc, maaih Ziouv caux mbuo yiem, mv dauh Ziouv ninh caux mbuo yiem. Mbuo mv maaih duqv Yesu norm wuov sin caux mbuo hnangv ndaangc ndiev, mv baac maaih Singx Lingh dorh jienv dongh wuov mbuo yiem naaiv nyei mienh, dongh hnamv Tin-Hungh wuov deix, zien-zien sienx Tin-Hungh wuov deix, za'gengh zoux cuotv naaiv deix ziex nyungc nyei mbuoqc sic, dongh mbuo mangc maiv buonc, dongh mbuo maiv sienx nyei mienh, mbuo mv oix ei jienv zoux nyei mienh, naaiv ninh mbuo ei jienv zoux. Mbuo maiv sienx ninh mbuo sienx, mbuo maiv zoux ninh mbuo zoux. Naaiv deix mienh za'gengh duqv Tin-Hungh caux ninh mbuo yiem. Nduih maengc cingx daaih haih maaih banh zeic zoux gong yiem naaiv fu-sux Tin-Hungh, taux ih hnoi dorh jienv mbuo buoqc zaangc Ziouv taux norm bouh. Naaiv za'gengh laengz zingh Tin-Hungh. Ninh mbuo haih baaux nzung, ninh mbuo haih daux gaux, ninh mbuo haih zoux ziex nyungc kuv sic. Naaiv mv zeiz mbuo haih zoux, naaiv mv zeiz mbuo maaih qiex maaih qiex longx, mv baac Tin-Hungh longc ninh mbuo nyei qiex, Tin-Hungh longc ninh mbuo nyei nzuih, Tin-Hungh bun ninh mbuo nyei qaqv, Tin-Hungh bun ninh mbuo nyei doic yuoqc jienv doic, bun ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh. Zoux Ziouv gunv meih mbuo nyei hnyouv. Meih zoux naaiv zien, meih zoux naaiv horpc aqv, meih zoux naaiv zuqc aqv. Naaiv horpc zuqc ceng, horpc zuqc taaih liuz, ceix mbuo, baeng mbuo daaih zoux weic Tin-Hungh, liuz bun mbuo jiez gorn gunv zoux, gunv haiz jorm hnyouv weic naaiv bung gong hnangv naaic. Naaiv se benx yietc nyungc jienv oc, bun taux mbuo gorngv wuov ndau wuov, weic Tin-Hungh hnangv haaix weic dau mbuo mienh qiemx zuqc jauv. Mbuo buatc Filipv nyei ziangh hoc, ninh mbuo qiemx nyei jauv, Yesu gorngv mengh aqv. Ih hitv hnoi mbuo zaqc maaih dauh hnangv Filipv maaih fai qiemx nor, mbuo aengx oix doqc Ging-Sou camv, liuz Ging-Sou waac daaih dau mbuo. Mienh muoz aac, maaih ziex dauh maaih deix mbuo nyei doic dau mbuo, mv baac mbuo zungv sienx. Maaih ziex dauh mbuo jiu-baang doic daaih orn hnyouv mbuo, daaih kuinx mbuo, dorh Ziouv waac daaih mbuox mbuo, yienx mbuo, mv baac mbuo mv muangx, mbuo zorqv guangc mingh. Hnangv naaic za'gengh korv-lienh yaac gengh haiz wuov jiex eix deix mbuo mienh muoz. Hnangv naaic tov Tin-Hungh ganh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv, yiem mbuo nyei lungh qangx, yiem mbuo nyei maengc, tengx mbuo aengx maaih banh zeic jiex liuz norm zipv, mbuo haih duqv Tin-Hungh nyei fuqv. Laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo mangc mingh nzunc zunv gorngv, se yiem naaiv maaih buo nyungc. Da'yietv nyungc se yiem lungh ndiev zaangc zienh nyei mienh, yietc zungv ninh mbuo nyei zienh caux ninh mbuo yiem yaac oix buatc ninh mbuo nyei Zaangc Diex zien haic nyei, mv baac maiv maaih haaix dauh haih duqv buatc, weic zuqc ninh mbuo zaangc nyei se maiv maaih dorngx, maiv haih dongz nyei miuc-fangx hnangv. Yiem Singx Nzung Sou 115 wuov, yiem da'feix taux da'cietv, ninh mbuo gorngv ninh mbuo lorz hnangv jangx mbuo gorngv naaic, mbuo lorz ziex ziex nyungc nyei zienh, mbuo lorz ziex ziex nyungc nyei fangx zeiv, zorc zoux ziex ziex nyungc nyei wuov ndau wuov nyei zeiv daaih an jienv wuov, zoux daaih an jienv wuov, bun mbuo baaix zaangc wuov hungh juangc. Naaiv zungv haih maaih. Hnangv naaic ninh mbuo oix buatc yaac mv haih buatc. Ninh mbuo oix wuov ndau wuov hiuv, ninh mbuo mv haih hiuv oc. Ninh mbuo oix ninh mbuo zienh caux jienv ninh mbuo yiem yaac mv maaih. Hnangv naaic mbuo cingx daaih qiemx zuqc ih hnoi hoqc nyei, ih hnoi nyei norm zipv caux norm wuic za'gengh haih tengx mbuo camv, yaac za'gengh bun mbuo haih mangc duqv gauh wuonv jiex, tengx duqv mbuo gauh longc jienv jiex dongh wuov mbuo sienx ninh nyei mienh. Hnangv naaic, yiem yietc douc lungh ndiev yietc norm ziangh hoc, Tin-Hungh dorh jienv mbuo jiex yietc qangx yietc qangx, yietc douc yietc douc nyei daaih. Hnangv naaic mbuo cingx daaih hiuv duqv gorngv mbuo yiem naaiv lungh ndiev zaangc zienh nyei mienh yietc zungv naaic ninh mbuo nyei zienh caux ninh mbuo yiem, maaih haaix nyungc haih caux ninh mbuo yiem duqv, yaac buatc ninh mbuo nyei zaangc zienh nyei ga'naaiv benx zien haic nyei fai, zien nyei fai, buatc oc, gengh buatc jiex oc, haih dongz fai haih caux mbuo yangh jauv, caux mbuo zoux gong, caux mbuo nyanc hopv, mbuo nyei zienh dorh jienv mbuo mingh mingh daaih daaih, fai haih dorh ninh nyei eix leiz ceix fuqv bun mbuo wuov, bun mbuo haih haiz caux jienv haiz, fai caux jienv mbuo mingh, mv baac mingh mv taux wuov, mv baac mbuo buatc, mv baac mbuo zungv buatc. Hnangv naaic, mienh heuc zoux hnangv nor, mbuo gan jienv zoux wuov hnangv, mv zeiz benx nangh nyei, mv baac mbuo zaangc sienx nyei dongh wuov benx maiv dongz nyei miuc-fangx hnangv. Naaiv mbuo haih hiuv duqv ninh haih nyanc ga'naaiv haih fai? Mbuo hiuv duqv ninh haih tengx mbuo nyei fai? Mbuo hiuv duqv gorngv ninh haih gan mbuo mingh nyei fai? Ninh haih suiv mingh naaiv suiv mingh wuov maaih nyei fai? Mv maaih, mv gaengh buatc jiex yaac mv gaengh haiz jiex. Orqc, hnangv naaic, laengz zingh Tin-Hungh. Yiem da'nyeic, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh se hnamv mbuo lungh ndiev mienh taux daauh taux nyeic, cingx njiec baamh gen daaih yiem Maa^li^yaa cing-nzengc, Cing-nzengc nyei M'sieqv Dorn cuotv seix daaih se bun hnangv nor, bun mbuo mangc duqv buatc, mbuo duqv haiz, haiz yaac hnangv nor caux mbuo yiem. Mbuo buatc duqv zien yaac buatc duqv mengh. Mbuo yaac zieqv duqv fai mbuo yaac sienx hnangv naaic. Wuov ndau wuov yiem haaix dauh daaih se yiem Maa^li^yaa daaih weic mbuo, bun mbuo za'gengh buatc gauh zien gauh mengh. Weic ninh yietc domh ndiev, Yesu yietc daaih yiem 33 hnyangx, norm baamh gen, ninh nzuonx tin-dorngh. Ih zanc ninh yiem wuov tin-dorngh tengx mbuo dauh sienx ninh nyei mienh wuov deix jouh Tin-Hungh. Hnangv naaic, mbuo yiem naaiv mbuo kungx daux kaux, mbuo yiem naaiv kungx baaux nzung ceng, mbuo yiem naaiv daaih buoqc zaangc, mbuo yiem mbuo nyei biauv, gunv yiem coux, jiez sin cuotv biauv mingh yiem haaix daux kaux Ziouv yaac Tin-Hungh, ninh yaac dorh mbuo daux kaux waac yiem mbuo jouh nyei dorngx, yiem mbuo qiemx nyei ziangh hoc. Hnangv naaic, naaiv se bun mbuo haih mangc duqv buatc caux hiuv duqv haiz se dongh naaiv aqv. Da'faam, yiem Ziouv Yesu cuotv seix gaatv naaiv lungh ndiev nyutc zeiv fai ziangh hoc bun nqoi zoux i douc, yiem naaic daaih zien sienx Yesu wuov deix buangv hnyouv buangv eix zaangc Tin-Hungh. Mienh muoz muangx longx oc. Weic zuqc yiem setv mueiz naaiv da'faam naaiv joux naaiv, yiem Yesu cuotv seix daaih gaatv yiem naaiv lungh ndiev, gaatv yiem naaiv lungh ndiev, zoux hnangv nor nyungc zeiv fai gaatv naaiv lungh ndiev zoux nyungc zeiv, zeiv fai ziangh hoc bun nqoi zoux i douc, yiem naaic daaih zien sienx Yesu nyei wuov deix buangv hnyouv buangv eix zaangc Tin-Hungh. Yie oix gorngv norm dorngx naaiv weic zuqc ndaangc mbuo naaiv lungh ndiev se maaih nduqc i fingx mienh fai i nyungc mienh hnangv yiem naaiv lungh ndiev. Orqc, ninh maiv gorngv maaih camv nyungc Tin-Hungh bun daaih. Da'yietv nyungc se I^saa^laa^en Mienh. Da'nyeic nyungc se gorngv taux Janx. Hnangv naaic, mbuo buatc gorngv naaiv se norm ziangh hoc Tin-Hungh ginv gorngv taux I^saa^laa^en Mienh se Yiutai fai ih zanc maaih ziangh 12 fingx I^saa^laa^en Mienh orqc, yietc zungv yiem wuov zou do wuov bung gauh camv jiex. Hnangv naaic, liuz Yesu cingx duqv njiec naaiv lungh ndiev daaih, norm ziangh maaih sienx caux maiv sienx mienh, maaih ginv daaih caux maiv ginv nyei mienh. Mv baac Yesu njiec daaih, ninh bun Janx caux I^saa^laa^en Mienh naaic maiv zuqc ginv aqv. Janx yaac duqv leiz zipv sienx Yesu. I^saa^laa^en yaac maaih leiz duqv zipv Yesu zoux Ziouv. Mv baac I^saa^laa^en Mienh yietc zungv ninh mbuo 12 fingx, ninh mbuo duqv zipv caux sienx liuz Tin-Hungh. Hnangv ninh mbuo maiv sienx taux Ziouv Yesu se benx Tin-Hungh nyei Dorn, ih zanc fingx-fingx Janx duqv zipv, maaih leiz daaih ninh mbuo duqv zipv sienx gorngv Yesu naaic za'gengh benx Tin-Hungh nyei Dorn, yiem Tin-Hungh daaih, Tin-Hungh bun daaih. Hnangv naaic ih zanc yiem naaiv douc lungh ndiev sienx Yesu nyei mienh gauh camv sienx I^saa^laa^en Mienh sienx Yesu. Mv baac I^saa^laa^en benx yietc fingx hlo jiex yiem naaiv lungh ndiev, Tin-Hungh ginv daaih benx hiuv Tin-Hungh, hiuv duqv Yesu. Mv baac ninh mbuo ih zanc longc guangc maiv sienx Yesu, mv baac ninh mbuo longc Tin-Hungh norm mbuox. Tin-Hungh bun Yesu njiec naaiv lungh ndiev, ih zanc ninh mbuo maiv zipv maiv sienx, kungx sienx gorngv Tin-Hungh, sienx Yesu naaic benx Tin-Hungh nduqc Dorn. Hnangv naaic, cingx daaih heuc mbuo lungh ndiev norm-norm jiu-baang dauh dauh sienx Yesu nyei mienh oix zuqc daux kaux weic I^saa^laa^en Mienh bun ninh mbuo maaih qangx wuov ndau wuov aengx goiv hnyouv sienx Yesu, zipv Yesu zoux Ziouv. Hnangv naaic, naaiv se benx longc jienv jiex weic zuqc ninh mbuo hiuv dingc yiem lungh ndiev kungx maaih nduqc dauh zien Tin-Hungh hnangv, se dongh njiec baamh gen bun mienh maanh buatc wuov dauh Giduc Yesu, yaac dongh ih zanc yiem sienx ninh wuov deix mienh nyei hnyouv dorh ninh mbuo wuov dauh Singx Lingh nyei. Ih zanc mbuo yiem mbuo nyei hnyouv sienx yaac dorh mbuo wuov dauh se Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv zoux gong yiem mbuo, zoux bun mbuo hnamv Tin-Hungh yaac bun mbuo sienx Tin-Hungh hnangv haaix oc. Hnangv naaic, tov sienx daaih nyei mienh muoz jaa jorm hnyouv sienx longx. Dongh mbuo maiv gaengh sienx nyei mienh, mbuo yaac mv zipv ninh nyei mienh muoz gunv daaih sienx, maiv dungx zuov taux Tin-Hungh aengx daaih fai camv yiem taux mbuo nyei maengc fai mbuo kungx ndortv. Mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh naaiv ninh oix bun nyei, bun zoux gong yiem mbuo jiu-baang gu'nyuoz. Ninh gorngv, Dongh wuov mbuo zien-zien buoz-zaangc buangv hnyouv buangv eix zaangc Tin-Hungh wuov deix, yiem mbuo nyei hnyouv dorh mbuo nyei hnyouv zien sienx Yesu Giduc zoux Ziouv. Ih zanc yaac yiem mbuo sienx nyei wuov deix mienh, dauh dauh nyei hnyouv maaih Singx Lingh dorh mbuo zoux horpc Tin-Hungh, yaac ei jienv Tin-Hungh eix zoux wuov deix, za'gengh duqv Tin-Hungh ceng yaac za'gengh duqv Tin-Hungh yiem, yaac wuov ceix fuqv bun mbuo, bun cong-mengh mbuo, bun banh zeic mbuo. Hnangv naaic, jiex zei waac naaic gorngv thẩm quyền oc. Ziouv zoux Ziouv gunv jienv mbuo, mbuo maaih gaux banh zeic, mienh waac gorngv banh zeic haih zoux duqv nyungc-nyungc dongh wuov Ziouv oix nyei, Ziouv a'hneiv nyei wuov. Mbuo naaic maaih gaux thẩm quyền wuov ndau wuov haih zoux ei Tin-Hungh za'eix, mv zeiz zoux ei mbuo za'eix. Mv baac mbuo yiem naaiv naaic mbuo nyei hnyouv naaic maaih banh zeic zoux ei mbuo nyei za'eix hnangv, mv zeiz zoux ei Tin-Hungh nyei za'eix. Naaiv maiv horpc, maiv zeiz Tin-Hungh nyei za'eix. Haaix dauh zoux ei mbuo nyei za'eix naaic, za'gengh mv zeiz Tin-Hungh, mv zeiz Tin-Hungh a'hneiv wuov. Tin-Hungh zoux heuc mbuo zoux ei Tin-Hungh nyei za'eix. Se gorngv mbuo zoux ei Tin-Hungh nyei za'eix, nyungc-nyungc ei Ging-Sou, naaiv mbuo zoux nyei sic naaic, dauh dauh haiz, dauh dauh zipv, dauh dauh sienx nyei mienh, ninh mbuo mv maaih haaix nyungc wuov ndau wuov ziqc zuiz taux ninh mbuo. Maiv ziqc zuiz taux mbuo nyei hungh jaa, maiv ziqc zuiz taux hungh lingh, yaac mv ziqc zuiz taux mbuo nyei guoqv zaangc nyei haaix nyungc leiz. Se gorngv mbuo zoux nyei naaic maiv horpc, maiv zeiz, maiv zuqc nor, ziqc zuiz fai dorngc fai wuov ndau wuov haih mingh ziqc zuiz taux guoqv zaangc nyei leiz. Hnangv naaic, mbuo oix zuqc hoqc hiuv camv nyei yiem Ging-Sou mbuo cingx daaih haih maaih gaux banh zeic. Yie gorngv mbuox mbuo, hnangv nor mbuo haih sienx gorngv yie naaic maaih banh zeic haih zoux duqv deix zeiz nyei fai? Yie mv maaih gaux banh zeic zoux mv duqv. Mv baac yie sienx dingc yie dauh Ziouv, yie sienx dingc dauh Tin-Hungh caux yie yiem, ninh oix dorh yie. Yie hiuv duqv gorngv yie maiv haih zoux nyei, Ziouv ninh oix dorh jienv dongh wuov yie haih zoux nyei. Dongh yie mv haih gorngv nyei, yie mv bieqc hnyouv, Ziouv oix dorh jienv yie. Dongh yie haih gorngv, yie haih hiuv nyei wuov. Dongh yie mingh maiv taux nyei, Ziouv ninh oix dorh jienv yie haih mingh duqv taux, yaac bun yie buangv hnyouv buangv eix haih mingh duqv. Hnangv naaic yie sienx gorngv oix orn hnyouv. Mbuo naaic mv maaih yietc dauh gaux banh zeic fai dunh yunh trọn vẹn. Nhưng mà Ziouv ninh oix dorh jienv mbuo dongh mbuo hnamv, mbuo ganh oix zipv dingc zoux mbuo nyei Ziouv, nyiemc ganh zoux faix, maaih suonc hnyouv, maaih noic, maaih korv-lienh hnamv nyei jauv. Mbuo ei jienv Tin-Hungh eix, Tin-Hungh oix longc mbuo zoux ziex nyungc dongh mbuo mv haih zoux nyei wuov. Ninh gorngv wuov, thất vọng, thất vọng. Ziouv ninh oix tengx jienv mbuo maaih có thể daaux nqaang, maaih hy vọng, mbuo haih zoux duqv. Mbuo hnamv daaih hnamv zaaic, mv maaih haih zoux mv duqv aqv, yie mv tuix deix aqv. Mv baac Ziouv oix tiuv mbuo daaih daaux nqaang, bun mbuo haih zoux duqv wuov. Hnangv naaic, laengz zingh haic Tin-Hungh ganh zoux Ziouv, yaac Tin-Hungh ganh caux mbuo dongh yiem. Fih hnangv nyei jiex liuz ih hnoi, mbuo norm zipv jiex liuz loz-hnyangx, ga'hnyangx siang-hnyangx 2022, yie sienx gorngv Ziouv ganh dorh jienv meih mbuo, caux jienv meih mbuo bieqc bieqc zuqc cuotv yiem mbuo nyei hmuangv doic, yiem mbuo nyei cai-doix, yaac caux jienv mbuo nyei jiu-baang doic, ih zoux kuv sic, yaac ei jienv Tin-Hungh eix zoux jienv mingh. Yie sienx dingc gorngv meih mbuo maiv hiuv nyei, yiem ih hnyangx ga'hnyangx mbuo hiuv. Ih hnyangx mbuo naaic maiv bieqc hnyouv, ga'hnyangx naaic mbuo haih bieqc hnyouv, weic zuqc Ziouv se benx meih mbuo nyei Ziouv caux jienv mbuo yiem. Maiv gunv ih hnoi maaih baengc zingh ndongc naaiv camv, bun mbuo mv bieqc mv hec mingh daaih, mv baac Ziouv oix dorh jienv mbuo simv cuotv. Mbuo buangh nyei maiv haih jiex ndaangc fai haih zorqv mbuo nyei maengc. Ziouv ganh goux jienv mbuo jiu-baang doic, maiv gunv mbuo sienx nyei mienh caux maiv sienx nyei mienh. Maiv gunv Ziouv ninh oix beu jienv bun mbuo nyei hungh jaa, wuov zanc zoux juon goux baeqc fingx nyei mienh, dauh dauh maaih cong-mengh, gunv ndie-sai, ninh mbuo yaac maaih gaux cong-mengh, haih dangv deix baengc, yietc lorz ndie daaih bun mbuo gunv zuqc mbuo haih nyanc fai hopv haih baqv, haih dangv deix baengc. Maiv hoic taux mbuo sienx Giduc mienh caux mv gaengh hiuv Tin-Hungh nyei mienh maaih qangx ziangh hoc goiv hnyouv Tin-Hungh, yaac bun mbuo maaih juon nuonh zoux deix gong. Yie sienx Tin-Hungh maiv zeiz caux mbuo dauh dauh yiem fai mbuo ganh hmuangv doic fai mbuo jiu-baang hnangv, yaac caux jienv ninh mbuo wuov zanc zoux hungh jaa gunv baeqc fingx caux jienv ninh mbuo ndie-sai wuov deix dongh yiem, yaac dorh jienv ninh mbuo goux wuov zanc bun mbuo baeqc fingx benx wuov nziepv nzingx nyei, mv maaih haaix nyungc daaih nyauv, yaac mv maaih wuov ndau wuov haaix nyungc sic cuotv daaih hoic bun duqv zaangc daaih wuov hoic taux mbuo nyei baeqc fingx caux mbuo sienx Yesu mienh. Laengz zingh Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo dauh dauh ih ndorm duqv haiz liuz, yaac wuov ndau wuov bun mbuo duqv orn hnyouv, yaac duqv dorh nzuonx mingh tengx mbuo nyei hmuangv doic, yaac bun mbuo maaih hnyouv qaqv, aengx jaa mingh zoux horpc Tin-Hungh, yaac duqv Tin-Hungh en nzie jienv bun meih mbuo mingh wuov dauh, yaac tov zuiz bun mbuo nzung nyei, ndeic leiz-baaix nyei, ceng jienv Ziouv mingh wuov dauh, bun mbuo a'hneiv nyei wuov ndau wuov mbenc jienv ceng Ziouv taux mbuo nyei leiz-baaix dingh njiec wuov. Laengz zingh Tin-Hungh. Tin-Hungh camv oc. Yaac laengz zingh fin-saeng ninh yaac zunh doz taan taux Ziouv Yesu cuotv seix bun taux mbuo jiu-baang doic dauh dauh duqv hiuv taux Ziouv Yesu hnangv haaix nor njiec taux naaiv baamh gen cuotv seix yiem haaix, yiem i cin daaih taux ih zanc aqv. Oc, mbuo yaac duqv zipv Ziouv Yesu nyei kuv fienx, Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Ziouv oc. Hnangv nor, naaiv ziangh hoc juix bun mbuo baaux nzung nyei cuotv daaih baaux nzung yiem naaiv dauh leiz-baaix oc. Tov mbuo cuotv daaih oc. Tov mbuo jiu-baang doic mbuo zueiz lauh aqv. Tov mbuo jiu-baang doic souv jiez sin daaih mbuo jomc jienv longc mbuo nyei singx qiex baaux nzung ceng mbuo nyei Ziouv oc. Oc, naaiv diuh nzung gorngv taux O daaih, O daaih, I^maa^nu^en oc, zuoqc nzuonx wuov deix mienh oc. Ceng nyei ziangh jienv Tin-Hungh, hlo haic nyei Tin-Hungh, hnamv haic mbuo lungh ndiev mienh. Ziouv ganh lungh zeix ndau, zeix maanc muotc, yaac ceix dongh corc maiv gaengh zeix lungh zeix ndau wuov zanc, Ziouv ganh zeix Ziouv nyei fin-mienh zeix, ceng nyei ziangh jienv Ziouv ganh zoux hungh nyei hungh, hnamv haic nyei lungh ndiev mienh. Ziouv ceix Ziouv nyei ndoqc Dorn yiem cing-nzengc nyei Maa^li^yaa yungz duqv dauh dorn, cuotv mbuox heuc I^maa^nu^en. Eix leiz se Tin-Hungh caux yie mbuo yiem. Laengz zingh Zaangc Diex, Ziouv en, Ziouv hnamv. Ziouv ganh nzung yaac gorngv, Ziouv nyei Dorn dorh jienv baengh orn daaih weic njoux lungh ndiev mienh, bun maanc mienh duqv njoux. Laengz zingh Ziouv bun mbuo yietc zungv mienh muoz dauh dauh gueic ceng ziangh jienv nyei Ziouv Tin-Hungh, bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc. Laengz zingh haic Ziouv en, Ziouv hnamv, bun yie mbuo mouz dauh lungh ndiev maiv gunv norm-norm dorngx, sienx nyei mienh, maiv sienx nyei mienh yaac fih hnangv hiuv duqv gorngv zieqv duqv Ziouv za'gengh naaiv dauh hungh dorn cuotv seix weic njoux lungh ndiev mienh. Naaiv se Ziouv nyei baengh orn, se Ziouv Yesu Giduc cuotv seix yiem Yu^ndie Saengv Mbetc^le^hem Mungv. Naaiv se wuov zanc doix zuqc Helotv zoux hungh diex. Nqa'haav maaih deix sangx heix dongh fin-saeng buatc norm heix cuotv seix se yiem Mbetc^le^hem Mungv. Wuov zanc Mbetc^le^hem Mungv cuotv seix yiem wuov maanc laanh maaih zoux gu'nyuoz. Laengz zingh Ziouv, yie mbuo laengz zingh Zaangc Diex. Ih zanc nor ziouc yie fungx bun, tov Ziouv ceix fuqv bun lungh ndiev maiv gunv gorx-youz dauh dauh yiem naaiv. Ih zanc nor ziouc yiem naaiv gu'nyuoz jiu-baang gox lunx hlo faix dauh dauh, yie mbuo duqv Ziouv baengh orn nzie jienv. Naaiv se Ziouv hungh dorn cuotv seix weic njoux lungh ndiev mienh se yiem ih norm nor hnoi, 12 hlaax 25 nor hnoi se cing-nzengc nyei hnoi, puix duqv lungh ndiev maanc mienh ceng maanc mienh taaih nyei hnoi. Laengz zingh Zaangc Diex, tov Ziouv ceix fuqv ceix en bun yie mbuo dauh dauh maaih baengh orn yiem. Ceng Ziouv, laengz zingh daux gaux dengv Yesu mbuox. Aamen. Daux gaux, Ziouv dorh baengh orn nyei bun mbuo, mbuo mouz dauh yaac duqv zipv baengh orn oc. Hnangv nor mbuo yaac laengz zingh nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv nor mbuo laengz zingh nyei Ziouv Tin-Hungh, Ziouv ninh yaac liepc duqv hungh jaa oc. Ninh bun hungh jaa yaac maaih hnyouv nyei bungx nqoi mbuo jiu-baang oc. Yiem 2010 wuov bungx nqoi mbuo jiu-baang daaih taux ih hnyangx 2021 duqv 11 hnyangx aqv oc. Yiem ที่ 32 nyic hnoi bun jienv 12 yietc taux mbuo jiu-baang oc. Hnangv nor ih hnoi yaac maaih ndau saax ninh mbuo yaac maaih hnyouv nyei yietc daaih tam taux mbuo jiu-baang oc. Hnangv nor laengz zingh taux mbuo ndau wuov daaih nyei gorx-youz oc, zoux gong yiem ndau saax wuov oc. Đồng chí Chào Văn Nhàn, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân oc. Hai, đồng chí Phan Thị Thu, Chủ tịch Phụ nữ Hội đồng Nhân dân oc, gồm có hai người oc. Một, Chào Văn Nhàn, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân. Xin hội thánh chúng ta nhiệt liệt chào mừng ạ. Hai, Phan Thị Thu, Chủ tịch Phụ nữ Hội đồng Nhân dân. Xin hội thánh chúng ta nhiệt liệt chào mừng ạ. Sau đây ban tổ chức xin trân trọng kính mời đồng chí Chào Văn Nhàn lên phát biểu và chia sẻ cùng hội thánh. Xin trân trọng kính mời. Trước hết, kính thưa toàn thể ông bà, các anh chị em, trong ngày Giáng sinh hôm nay, thay mặt Đảng ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân xã Thanh Bình đến dự với buổi lễ ngày hôm nay, cho phép tôi xin kính chúc sức khỏe các đồng chí, các đồng chí về dự ngày sinh hôm nay. Thật, một tràng vỗ tay thật nồng nhiệt. Trong những năm qua, Đảng và Nhà nước luôn luôn rất là quan tâm sự đóng góp to lớn của các đồng chí trong nhóm Đảng Tin Lành của xã Thanh Bình, làm tốt công tác tuyên truyền giáo dục sức khỏe và làm tốt công tác phòng chống dịch. Tuy năm 2021, dịch diễn biến phức tạp, rất là phức tạp trên địa bàn xã Thanh Bình, cả huyện Sapa và cả tỉnh, cả nước nói chung. Tuy nhiên, các đồng chí luôn luôn góp sức thúc đẩy sự phát triển kinh tế xã hội, không ngừng phấn đấu rèn luyện sức khỏe và làm tốt công tác phòng chống dịch, chăn nuôi tỷ lệ đưa các con em đến trường học đảm bảo chất lượng. Hôm nay về dự cái hội lễ ngày hôm nay cũng rất là nhìn thấy các đồng chí cũng tuyên truyền biểu dương thành tích của cả năm. Ngày hôm nay thì cũng mong các đồng chí luôn giữ gìn sức khỏe và cùng nhau đoàn kết sáng tạo, chiến đấu để bảo vệ chống dịch như kiểu chống giặc. Chúng ta sinh, Bác Hồ đã nói rồi, sinh ra chúng ta có quyền bình đẳng, ai cũng có quyền tự do hạnh phúc. Mong các đồng chí hãy giữ gìn sức khỏe và cùng nhau tiến bộ đoàn kết nội bộ, những người kể cả theo đạo hay không theo đạo, chúng ta đoàn kết, chúng ta một lòng đẩy mạnh. Chúng ta năm 2021, năm 2000, cả một cái giai đoạn 5 năm chúng ta xã Thanh Bình, trước khi sáp nhập là bản Kim, bản Phùng là thành xã Thanh Bình, tỷ lệ hộ nghèo trên địa bàn chúng ta còn rất là nhiều. Nhưng đến thời điểm năm nay do dịch bệnh Covid rất là phức tạp, đáng lẽ chúng ta phải về đích nông thôn mới năm nay, nhưng mà do dịch bệnh Covid, thu nhập của chúng ta năm nay tăng rất là cao, nên là cũng báo cáo các đồng chí, toàn thể anh em bà con đều biết, năm nay chúng ta xã Thanh Bình chưa về đích nông thôn mới được. Nếu về đích nông thôn mới ở đây có mấy cái thôn, học sinh đi học thì phải đóng tiền bảo hiểm, đi chữa bệnh trên Sapa chúng ta phải đóng bảo hiểm. Mỗi một người một năm mất 1,4 triệu. Mỗi một đứa học sinh đi học 1 ngày mất 15.000. Thì tôi mong rằng các đồng chí bây giờ tranh thủ cái thời gian bây giờ chúng ta chưa về nông thôn mới, hãy cố gắng cho các con đi học, học hết 12 chúng ta đi học các lớp cao hơn đại học, cao đẳng đại học để về để xây dựng quê hương đất nhà. Nếu chúng ta không tranh thủ thời cơ này thì chúng ta không có cơ hội đâu. Vài năm nữa, ví dụ chúng ta cũng sống như kiểu vùng một, như kiểu ở Tả Thàng này, ví dụ ta từ Tả Thàng đi ra Sơn Giao rất là người ta đi chữa bệnh đều là phải nộp tiền hết. Bây giờ nếu ai mắc bệnh hiểm nghèo ấy thì khó khăn lắm, chúng ta tranh thủ cái thời gian. Một lần nữa thì hôm nay cũng do thời gian không cho phép, cũng lần đầu tiên về dự cái ngày lễ Giáng sinh của các đồng chí hôm nay cũng còn rất là bỡ ngỡ, nếu có sai sót gì thì mọi người thông cảm. Trước hết là cũng thường trực Đảng ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân có gói quà nhỏ nhỏ, xin mời các nhóm trưởng lên nhận quà. Xin trọng kính mời các đồng chí. Chị Thu đứng đấy. Đứng bên kia đấy. Chị đứng đấy. Đứng bên kia. Đứng đấy, đứng đấy. Một lần nữa xin thay mặt Đảng ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân xã Thanh Bình kính chúc các đồng chí, các chị em, các cô, các bác, các chú hôm nay có một sức khỏe, hạnh phúc, thay đổi được cuộc sống, chúc một ngày Giáng sinh an lành, hạnh phúc. Xin chân thành cảm ơn. Trước hết là cũng xin chào anh em nhé. Thì cũng do việc bận nên tôi với đồng chí Thu là về luôn, anh em tiếp tục chương trình nhé. Vâng, chào anh em. Thôi được rồi. Thôi, về đi. Ở đây cơm gồm vào hội thánh. Thôi được rồi, em xin phép ạ. Thôi, vợ chú anh em là về cơ quan. Hnangv nor, mbuo yaac duqv daaih taux ndau daaih laengz zingh taux mbuo camv mbuo jiu-baang dauh hnangv nor ninh mbuo yaac tov betv mbuo, ninh mbuo yaac maaih jauv ninh mbuo yaac nzuonx aqv. Hnangv nor ziangh hoc mbuo aengx borqv jienv zoux mbuo nyei gong oc. Tov mbuo jiu-baang dauh mbuo yietc zungv nzieqc nzingx nyei mbuo zueiz jienv, mbuo aengx borqv jienv zoux mbuo nyei leiz-baaix borqv jienv oc. Norm ziangh hoc yie tov juix bun dongh wuov baaux nzung guanh nyei da'yietv guanh, tov meih mbuo cuotv daaih baaux nzung ceng mbuo nyei Ziouv oc. Oix zuqc daaih. Baengh orn muonc cing-nzengc muonc oc. Mbuo juangc jienv baaux hlo nyei weic ceng mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu. Oc, hnangv jienv baav doic mbuo haiz ninh mbuo baaux gaaix nor, mbuo ganh baaux hlo oc. Mbuo mienh muoz-doic juangc jienv weic ceng mbuo Ziouv, duqv njiec hlo nyei oc. Baengh orn muonc cing-nzengc muonc. Hnangv naaiv nor mbuo ziouc duqv zipv baengh orn, se yiem mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu oc. Ziouv Yesu ninh yiem baengh orn nyei Njoux Ziouv weic njiec taux naaiv baamh gen cuotv seix bun taux mbuo mouz dauh mienh oc. Hnangv nor mbuo ziouc duqv zipv oc, yiem ih hnoi oc. Hnangv nor baaux nzung bun naaiv oc. Naaiv ziangh hoc tov mbuo baaux nzung ndie oc. Tov mbuo jiu-baang dauh yietc zungv seix ndie oc. Ziouv oc, mangc oc. Tov Ziouv ceix fuqv bun ninh mbuo yietc guanh juqv dauh oc. Tov Ziouv ceix fuqv bun ninh mbuo yietc hnyangx ninh mbuo aengx zoux aengx gouh yaauc deix weic bun mbuo yietc zungv jiu-baang doic duqv mangc yaac duqv ceng Ziouv oc. Hnangv naaiv laengz zingh meih mbuo camv oc. Laengz zingh tov Ziouv ceix fuqv oc. Oc, laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo wuov Yietc norm hnoi se benx nzengc jiv nyei hnoi oc, naaiv se longc jienv nyei hnoi. Naaiv bun taux mbuo wuov juangc jienv yiem naaiv cuotv bieqc Tin-Hungh. Liuz ih zanc norm ziangh hoc wuov zoux gong nyei mienh yaac bun norm ziangh hoc yie nor, yie yaac duqv dorh deix nzung daaih baaux. Mv baac mv haih baaux lorqc, mv baac oix baaux nyei wuov nyungc. Hnangv nor liuz mbuo juangc jienv nor muangx. Hnangv se gorngv wuov baaux daaih wuov longc duqv zuqc nor, mbuo yaac juangc jienv longc. Se gorngv maiv nangc zuqc nor, mbuo aengx tengx wuov aengx goiv jiex hnangv nor, yie tov cuotv jiex naaiv. Mv baac qiex mv benx muangx lorqc, mv baac muangx ninh nyei eix leiz hnangv nor. Hnangv nor mbuo muangx duqv. Yie ninh naaic beiv aac, beiv aac, zieqv ziuc gauh aac, ninh naaic dorngx beiv guei aac, duqv yiem naaic youh jiem nyei beiv sienh naaic hungh aac, cuotv seix nyei nouh aac, nzaaih jaax njien hei aac, duqv yiem naaic youh Tin-Hungh zoih zaangc tin-dorngh nor, duqv ginv naaic baamh mienh se lorz naaic nor nzoih tin-ndie mienh naaic maanc naaic guei morc linc nor, nyaam maaih haiz gorngv baengh orn, yaac maaih haiz diuh jeiv zuiz loz lingh wuonh, yaac duqv zaangc tin-dorngh lorz njiec leiz qiex dorngh mouc ndau kaux bungx singx bungx qiex nyiemv maac zinh ninh. Tin-Hungh mbe kanh naaic ginv naaic korv-lienh zongc oc, cingx baaix Yesu njiec taux baamh oc, jiem nyei leiz mbiouh mbiouh tin zaangc naaiv oc, daaih loz youh en cuotv seix oc, ziux youh en naaiv njiec baamh daaih yiem louz, njiec baamh koiv louz zaangc mienh naaiv haengh njiec baamh mbe jaax jiu taux tin zaangc aac, yiem daaih zuiz-mienh taux zaangc oc, tin haih nyienc daaih sienx naaic Yesu Ziouv aac, Yesu yiem daaih aac, taux tin-dorngh zoih zaangc mbe tin naaic dorngh aac, matv maanc fuiv yaac yie liuz yaac maaih gorx yienc sienx nor, zoih zaangc mbe tin naaic dorngh aac, dorh jienv hei cin naaic ninh maanc fuiv zuqc njien-youh. Haih nyienc mbe sienx naaic liuz aac, ih liouh nzaanx nor, ih lunx naaic bienh jeic, cin liouh nzaanx nor, heuc haih nyienc mbe yaac gaengh aac, duqv sienx kaux aac, nzoih jaax guaih sieqv Tin-Hungh. Laengz zingh camv, mv haih baaux, yie laengz zingh camv. yaac duqv maaih sing-cie longx haih baaux nzung eix weic ceix mbuo nyei Ziouv oc. Hnangv nor laengz zingh Ziouv ceix fuqv bun gorqv-meix oc. Naaiv ziangh hoc taux dongh baaux nzung guanh nyei da'nyeic guanh, tov meih mbuo cuotv daaih baaux nzung yiem naaiv oc. Ziouv ganh dorh kuv fienx yietc daaih. Naaiv kuv fienx haih bun mienh duqv njoux. Se gorngv haaix dauh zipv kuv fienx, wuov dauh ninh haih maaih baengh orn. Ziouv yietc liuz caux mbuo dongh yiem. Se gorngv haaix dauh zipv kuv fienx se dongh Yesu, wuov dauh nyei hnyouv ziouc maaih baengh orn, Ziouv yietc liuz caux mbuo dongh yiem. Tin-Hungh buatc lungh ndiev wuov deix zuiz, baamh mienh gengh dengh go Tin-Hungh. Liuz Tin-Hungh cingx paaiv ndoqc Dorn zuqc mbuo, weic baamh mienh Yesu cingx zuqc siouc kouv. Laengz zingh Tin-Hungh oc, ih hnoi bun yie mbuo i dauh, bun wuov zoux gong mienh maaih ziangh hoc maaih qangx yie mbuo daaih taux naaiv heuc jienv baaux i diuh, baaux diuh la'kuqv nzung nyei naaiv i dauh. Ceng nyei Ziouv oc. Hnangv nor laengz zingh tov Ziouv ceix fuqv bun meih mbuo i dauh oc. Hnangv nor aengx borqv jienv mbuo nyei leiz-baaix mingh oc. Tov dorh nzung nyei, baaux nzung nyei mbuo cuotv daaih baaux nzung houc mbuo nyei Ziouv yiem ih ndorm oc. Mbuo baaux nzung naaiv diuh nzung gorngv taux I^maa^nu^en Hungh cuotv seix oc. Tov mbuo yietc zungv cuotv daaih baaux nzung. Tov mbuo jauv baan doic mbuo baaux naaiv diuh nzung mbuo nyei leiz-baaix yaac cing njiec aqv. Tov mbuo yietc zungv souv jiez sin oc. bun taux Tin-Hungh yie mbuo zorqv deix zinh nyaanh daaih mbenc deix wuov zingh nyeic bun wuov jiu-baang bieiv da'yietv dauh, da'nyeic dauh goux, liuz aengx mingh taux wuov nzung guanh nyei mienh, tengx meih mbuo goux leiz-baaix dorngh nyei mienh wuov jiex fioux mangc biauv haaix, goux biauv haaix bun norm zingh nyeic ninh, mv maaih haaix nyungc zingh nyeic hlo bun deix leiz-fingx cong mienh hnangv. Caux wuov baaux nzung guanh haaix dorh mbuo zoux leiz-baaix haaix dorh nzung guanh nyei mienh, dorh nzung mbenc jiex zipv nyei, yietc zungv laengz zingh Tin-Hungh. Tov mbuo laengz zingh Tin-Hungh yaac laengz zingh taux mbuo jiu-baang nyei wuov zingh nyeic zingh nyaanh bun taux yie mbuo duqv biux mbenc daaih, mbenc deix wuov norm baav guaav dorn bun ninh mbuo zoux gong nyei mienh. Hnangv nor laengz zingh Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo jiu-baang doic oc. Hnangv nor tov wuov fuqv weih fin-saeng caux wuov tin-goux caux wuov jiex fioux faaux naaiv daaih zipv dien zingh nyeic oc. Nor oc. Laengz zingh Ziouv nyei lorz ih ndorm mbuo tov ndau wuov fuqv weih fin-saeng faaux caux nyei tin-goux. Jiex fioux yiem bieqc wuov ziqc goux biauv nyei buonc oc, faaux oc, jienv faaux oc. Aengx da'nyeic wuov, da'nyeic baan tov mborqv daan baaih nyei buonc oc. Da'yietv. Mbuo yietc zungv nyei mbaix buoz bun ninh mbuo dauh oc. Liuz tov wuov mborqv daan baaih nyei buonc ong-luc faaux, caux ong-luc wuov, faaux lorh ong-luc oc, i dauh faaux oc. Nzaav naaiv mbuo zoux siepv. Liuz taux da'nyeic norm, faam norm dauh dorh nzung nyei buonc, da'yietv jangx norm faaux oc. Jangx ong gorngv mbaanh wuov faaux oc. Jangx ong liouh faaux oc. Liouh faaux. Faaux oc. Jangx meih, lorh ga'maeqc, jangx ga'maeqc faaux, mbuo dauh faaux oc. Jangx la'maeqc, jangx la'maeqc. Lorh ga'maeqc. Jangx meih. Aengx taux da'feix norm dauh, dorh fu'jueiv nyei buonc oc. Da'yietv Ziouv Bun Linh. Da'nyeic oc nyei Nzangc Diqc Cu faaux oc, tov faaux oc. Da'faam Ziouv Bun Ting tov faaux oc. Da'feix Ziouv Ninh Feix tov faaux. Liuz, taux nzunc guanh nyei oc, da'yietv guanh, Berlin naaiv, deix naaiv daaih juangc oc, Berlin. Berlin, Berlin naaiv juangc naaiv. Liuz, Ziauc Yauh Dingh oc, nzunc guanh wuov oc. Tov guanh nzunc guanh wuov. Yauh Dingh faaux oc. Liz Zih Feix faaux oc. Bung Muiz Naaic caux Ziangx Muiz Liouh. Liz Zih Feix. Feix, feix naaiv, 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 naaiv. Bung Muiz Naaic, Bung Muiz Naaic. Ziangx Muiz Liouh. Ziangx Muiz Liouh, zongx daaih. Mbuo souv deix faaux ndorm, souv deix faaux. Faaux, faaux, faaux nyei, faaux, faaux dauh guanh maengx. Liuz aengx taux wuov da'luoqc guanh oc. Da'luoqc. Lorh Muiz Muiz. Maengx Nguyen oc. Ziangx Muiz Kaeqv, Ziangx Muiz Kaeqv faaux fai? Ziangx Muiz Kaeqv. Fungx Duoh Meix caux Fungx Muiz Muiz oc, faaux oc. Fungx Duoh Meix faaux oc. Fungx Muiz Muiz. Fungx Muiz Muiz. Mbuo zuqc daaih aengx oc. Zuqc aengx. Jangx bun gorngv guaax tioux tien ninh ih zanc kuv beic daaih. Bun diqv dien guaax dorn nor tien. Hmuangx saauv jienv waac ih hnoi ziouc ni. Duqv zuiz oc. Hnangv oc, mbuo doic yaac fih hnangv nyei juangc jienv ceng Ziouv dingc daaih oc. Yaac laengz zingh wuov ndau zien-youz ninh yaac benx wuov nzuonx zingh yaac nzaaih nyei, nauc nyitc nyei, haih gorngv nyei, mbuo a'hneiv mbaeqc zuoqc bun ninh oc. Laengz zingh oc. Baan oc, laengz zingh bun doic yaac haih gorngv tov zuiz, baan daaih gorngv zuiz oc. Tov mbuo laengz zingh mbuo nyei Ziouv dorh jienv mbuo mbenc nyei leiz-baaix, ih hnoi nyei Yesu cuotv seix nyei zipv, yietc aanx nyei, yietc norm nyei leiz-baaix jiex daaih nyei ziangh hoc, taux naaiv mbuo lomh nzoih juangc jienv nor, duqv jienv m'nqorngv, nyiemc zuqc dorngh diex laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Yie mbuo nyei tin-dorngh Diex aac, tov bun mienh taaih meih nyei cing-nzengc mbuox. Tov bun meih zoux Ziouv gunv mienh hnoi taux. Tov meih naaiv baamh gen nyei nyungc en eix cuotv daaih, hnangv yiem tin-dorngh nyungc en eix cuotv daaih nor. Yie mbuo hnoi-hnoi qiemx mingh nyanc hopv. Tov bun gaux ih hnoi nyanc. Tov guangc yie mbuo zoux nyei zuiz, hnangv yie mbuo guangc zoux dorngc bun yie mbuo wuov deix mienh zuiz nor. Maiv dungx bun yie mbuo seix hnyouv nyei sic, yaac njoux yie mbuo leih ndutv hiuang orqv wuov dauh. Weic zuqc Ziouv maaih yietc liuz maaih hungh linc, maaih qaqv, maaih njang-laangc taux maanc gouv maanc doic. Aamen. Naaiv ziangh hoc duqv ndau Tin-Hungh buatc daaih daux gaux bun ziangh hoc nyei naaiv. Haa^le^lu^yaa, Haa^le^lu^yaa, yie mbuo ceng Ziouv. Ziouv, meih maanc hungh nyei Hungh, meih maanc ziouv nyei Ziouv. Meih yietc liuz yiem, maiv goiv yienc nyei Tin-Hungh. Meih hnamv haic yie mbuo. Meih cingx buangh jienv tin-dorngh njang-laangc nyei dorngx, njiec taux baamh gen cuotv seix oix njoux yie mbuo zuiz-mienh yiem naaiv 12 hlaax 25 naaiv hnoi. Ih hnoi yie mbuo duqv laengz zingh Ziouv Yesu dorh jauv yienc jauv, ninh mbuo mbenc gong, mbenc zunh doz, mbenc ziex nyungc gong yiem hlo taux faix. Ziouv Tin-Hungh, meih dorh ninh mbuo mbenc gong, ih hnoi buoqc zaangc Ziouv norm leiz-baaix, yie mbuo taux naaiv dingh njiec hnangv naaiv. Tov Ziouv ceix fuqv yiem norm leiz-baaix bun dauh dauh duqv zipv Ziouv nyei fuqv, yaac duqv zipv Ziouv nyei baengh orn nzengc mingh, bun ninh mbuo haih jangx longx Ziouv Yesu, taaih Ziouv Yesu, laengz zingh Ziouv bun norm leiz-baaix naaiv. Yie mbuo laengz zingh daux gaux dengv Ziouv Yesu mbuox. Aamen. Hnangv naaiv laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh camv haic oc. Jiex yietc norm leiz-baaix jiex daaih oc. Naaiv ziangh hoc tov bieqc bun ndorm fuqv weih nyei baac daaih bieqc mengh taux dongh mbuo nyanc hopv nyei jauv, tov fuqv weih borqc mengh baac oc. Ndau wuov mbuo laengz zingh mbuo daaih gapv zunv bun zaangc liuz mbuo wuov ndau wuov, hitv zanc nzengc nyanc hopv yiem maengx ziouc liuz wuov taux ndiev maengx dauh youz wuov, yietc norm biauv wuov ndau wuov ziepc dieh, ziepc zei waac gorngv 10 norm nor wuov. Naaiv liuz tov mbuo jiex mingh caux jienv mbenc caux jienv nyanc yiem naaic maengx biauv taux ndiev norm biauv oc. Ih hnoi norm nyei zipv nor mbuo mv mbenc nyanc yiem norm biauv aqv. Liuz nor yaac tov bieqc mengh bun mbuo jiu-baang nyei muoz-doic naaiv, ih hnoi mbuo hitv kuonx nyei hnoi nor, tov mbuo dingh nyei aanx mbuo aengx gapv zunv yiem naaiv baaux nzung, baaux leiz ginv nzung, yiem norm wuov dingh nyei aanx naaiv, mbuo aengx mbenc norm leiz-baaix yiem dingh nyei aanx naaiv.